Dey Bolonda Fulɓe, enen hawtuɓe nde mojobere ɗo, ko min Moodi Alpha, wonɗo Afrique du Sud o, wi yo artu ɗo e jama men, enen hawtuɗo nde mojobere ɗo. Mi nani yewtere président on nden, je suis 100% d'accord et d'avis ko o wowli kon. Hay seede ɓay mi nani, ko e ɗo mi nani ɗum ɗo, ko ɗo kadi mi nani audio on. Mi ƴetti audio mo Tola waɗi on e mo président men on waɗi ɗo, mi naɓani Alhaji Kabiru directement. Hollugol ɓe, min personnellement miɗo souteni ɓe. E seede na e baakugol président men on ɗo, kono ko wowli kon, Moodi Alpha Disbourg, ko goonga. C'est-à-dire, Tola, goɗɗo anndataa ko woni wowlude. Ça n'a pas de sens. Wiigol mi annduno. E miɗo anndi ko woni waɗde. Himo waɗi ɗo vidéo ɗe balɗe ɗo, wiigol ɗo Nigeria, c'est un superpuissant. Ɗum ko aden fulawa haalante ɗum. En fof eɗen anndi ka sous-région men ɗon, West Afrique, ko Nigeria woni superpower. Près de 200 millions d'habitants, ɗum no discuté. Ɗum no hewti yo haalan goɗɗo ɗum. Wiigol Nigeria no anndi e ko woni waɗde Guinée. Nigeria no ronki régulde problème Boko Haram. Ko problème Guinée Nigeria wata régulde. Hein? Ça veut dire, ko yewtereeji Tola ɗin fof ko yewtereeji stupide, yewtereeji yimɓe fulawa. Ma argol ka réseau wiya kayum e Facebook no faalnoo ɓe blokude, ko kamɓe tun anndi honno ɓe gerdi fii wata ɓe bloke. Ɗum ko haaju goɗɗo non, goɗɗo no nuli mo. Goɗɗo no nuli mo. Ko golle goɗɗo woni waɗde, au nom de quelle organisation? Ko kanko mari tan, il vient au Facebook, no, a min ɗo, si mi ari ɗo, mi waɗi WhatsApp, parce que min goɗɗo meeɗaa yi'ude Facebook. Mi alaa tan ɗum. Si an a yehi Facebook, a wowli ton, ɓe bloquima, ɗum ko haaju goɗɗo non, ɗum ko victoire non. Ɗum, ça n'a pas de sens. Mouvement makko on alaa sens fii fulɓe ɓen. Parce que ko woni gerde kon, na yaltingol en e niwre, ko ƴettugol haala Alhaji Alseyni, o artira ka Alhaji Usmaani, o ƴetta ka Selluɗa, o nawra ka Ba Mammadu, o ƴetta ka, himo jinndude hakkunde fulɓe ɓen, bonnindira ɓe, faamina kayum ko CIA woni gollande. Mais mi anndaa yimɓe men no jofiɗi haa feƴƴiti. Waɗugol hoore mum tellement important. Awa oo ɗoo communiqué mo mi woni waɗde ɗoo ko source sûre, source sûre no Lagine, leydi fenooɓe. No woodi ko goɗɗo heɓa si, hay président waaldi e ɓeyngu mum, chauffeur président on aray no anndi. Lagine ko leydi. Faaminangol ɗoo yimɓe, himo jogii des trucs à la présidence, ma service de sécurité Guinée on, himo monopolise ɓe. Guinée no mari service de renseignement, ma service de sécurité. Na leydi penaale non. Hein? Ko Mamadi en watta ɗoo coup d'état, hanno o wowla, o wi'a ɓe waɗay coup d'état janngo. Na penaale o woni. Ça veut dire ko hortagol. Naada yimɓe men ɓen dans des erreurs de plus encore. O audio an ɗo faalaa ɗo yo naɓu mo kala ka o faalaa. Haa tawoya Tola. Ça veut dire il crée des problèmes ka problème alaa. Himo wowla haalaaji, ɗum ko yimɓe buruure wowlanta ɗum. Ko ɗum émancipirta yimɓe maa ɓen. Ko ni findinirta yimɓe maa ɓen e nder penaale. Miniti be adda audioji. J'ai des sources sûres. On a des informations à l'intérieur. No woodi ko woni intérieur Lagine, leydi bepperiri. Ko mo humpa ko woni Guinée. Guinée ko honɗum woni Guinée? Guinée n'est rien. Ka sous-région, ko enen ɓuri wonde. Ko saɗi mon ko tooli a miiliɗen demarude yewtere nden, on yaafoto ɗo. Hannde kadi hiiri ko nga Alla hinno, kono ko jeefinka ko honno, galo. Hannde kadi hiiri ko welatammi, hannde kadi en fottiti. Oza, bien. Oza, bien. Sakite yewtere nden ko saɗi mon ko tooli. Merde. Ka CEDEAO, Lagine woni ley. Ka Mano River ko enen woni ley. Ka honno wiyete ka Kabaral ko enen woni ley. La Guinée n'est nulle part. Qui s'intéresse à la Guinée? Andi wonɗo Guinée ma Guinéenjo no sikka goɗɗo no mari haaju e la Guinée. Ma la Guinée no aanini aduna on. Ma no aanini communauté internationale. La Guinée n'est même pas une république. Imo jooɗoo ɗo, j'ai des sources sûres. Hein? Ka garde présidentielle ya ñaama e baraku way. Ɗon garon ke heɓude information. Garde présidentielle guinéen fof ko Tamba ɓe yarata. Ko yawgol jooɗo e baraku e yara OTT maɓɓe. Ɓe fof ko ɓe vaurien. Goɗɗo no mari service de renseignement la Guinée. Min miɗo A mille nane mi yi goɗɗo inni on était à 700 déjà, ce qui est très rapide. Aray andine en konto fewndiɗen si woni 950 andinol lan à 1000, on va démarrer si Allah jaɓi. Mi source sûre, kaarijo nangete ma kaarijo accitete. Quelle source sûre o mari? Na beppe bare non, penaale. Wata on ƴettu des misinformation ukkon ɗum e ko'e mon, fulɓe. Alhaji Kabiru ko wowli kon ko goonga, na ko boni o wowli. Kono Seydi Alpha ko wowli ɗo kon, ko ɓay fewndo ɗo himo Lagine, hiɓe memmondiri ton nden, himo haɓiti o créer des problèmes. Ka alaa, o faamina, ine, himo anndi ko fewndi. E Alhaji Kabiru, c'est un simple homme, daraniiɗo leñol ngol, kala Mi yi woɓɓe ino lanndoo ko hombo woni o neɗɗo ɗo, on anndoyay jooni, o waɗoyay présentation makko on. Ce n'est pas ce qui est plus important pour le moment. Sakite moƴƴa yewtere nden, woɓɓe inni ɗo 8000. 8000 voulait dire 800 kan haray. Ok, 779, Bouba Sow wi 800. On continue. Ka o wi'a yo dogo, o doga gongal fa ɗo ɗen. Course ji makko ɗin na ko weli fii leñol. Jooni non yimɓe no daroo ɗo. Alhaji Kabiru a appelé, a ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko hombo woni Guinée appelaali? Ka kanko emo welti Tola, toi, tu es, ya welti ko yimɓe men ɓe wona wareede kon salopard jo. Hein? Gongal fa ɗo hoore ndowru. Les gens n'en ont marre de tes informations parce que an, a alaa findinde jamaa on. An ko créugol des attises hakkunde yimɓe ɓen. Hannde ko mawɓe Fuuta wonanɗaa. Janngo ya woniri Pita. Faɗɗe janngo ya wontiri Alhaji Alseyni. Faɗɗe janngo ko Alhaji Usmaani. Tabital Pulaaku. Ya memmina problème ji. Hein? C'est que ça n'a pas de sens. wota mettu on ko mi woni e waɗde ɗum ɗo heɗitoɗen. C'est pas fortuit. Toujours ɗen anndi ko waɗeten ɗo, waray no yuɓɓondiri. No woodi ɗo mo mi faalaa yewde fii mum. Na kanko ko woni e wowlude ko, mais ko maa mi ɓaarora ɗon taw. Accu wonɓe ka nder leydi ɓen, dariiɓe fii waawugol waɗde goɗɗum ɓen, si réellement tu es sûr, ya jogii information sûre ko wonɗaa waɗde kon ko moƴƴaaru la Guinée. Des audios. Tawa ɓe ya toon waɗde on combat o. Fatmata Binta. Onon no sika ko onon tun woni blogueur. Tawi hawju. Leñi ɗi fof no mari blogueur. Aduna Allah fof no mari blogueur. Blogueur. Sud Afrique ɗo, c'est l'un des pays les plus développés en Afrique. Ɓe mari des milliards de blogueurs. Ok, Bouba Sow inni 1000 déjà. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nous sommes aujourd'hui le samedi. Il est présentement 21 heures passées de 7 minutes. Nous sommes toujours le mois de juillet. Aujourd'hui, c'est le 22 juillet 2023, le lendemain de la fête nationale de la Belgique, et nous profitons de cette occasion pour adresser nos vœux de bonne fête à tous nos compatriotes guinéo-belges ou belgo-guinéens. Également à tous nos abonnés qui nous suivent du côté de la Belgique et environ, que vous soyez en France, que vous soyez en Angleterre, que vous soyez partout, que vous soyez dans le monde, nous vous disons bonsoir et nous souhaitons la bienvenue à cette émission qui se passe samedi et dimanche, exceptionnellement les vendredis et les lundis. Aujourd'hui encore, nous nous retrouvons pour une soirée d'information, d'échange et de révélation. Et nous avons comme menu de ce soir quatre points et des divers. Le premier point, c'est celui justement de la suspension ou du retrait de la participation de la Guinée à l'OMVS, entendez bien l'organisation de mise en valeur du fleuve Sénégal, et les raisons évoquées par le CNRD. La question qu'on se pose est si finalement les véritables raisons étaient ailleurs et que celles-ci viennent discréditer les causes du coup de force du 5 septembre dernier, c'est-à-dire 5 septembre 2021, nous voulons dire. Ensuite, deuxième point au menu de ce soir, c'est la réunion des chefs d'État de la CEDEAO et les décisions ayant sanctionné la mini-rencontre virtuelle. Et si enfin la récréation est terminée pour les juntes, c'est la question également qu'on se pose et nous allons essayer de tenter de donner des éléments de réponse. Troisième point à l'ordre de cette soirée, c'est l'insécurité en Guinée avec encore une prison qui a été attaquée pour libérer des détenus. Qui pourrait être derrière ces attaques ? C'est la question également qu'on se pose. Et quatrième et avant-dernier point, c'est cherté de la vie avec le panier de la ménagère qui ne cesse de prendre une flambée. On pose cette question qui est la suivante. Se dirige-t-on vers une inflation avec les devises qui s'envolent, ou doit-on parler de l'utilisation de la planche à billets ? Parce que l'un des symptômes ou l'un des signes de l'utilisation de la planche à billets, c'est justement quand la monnaie commence à se casser la gueule et que tous les prix commencent, excusez, commencent à s'envoler dans le marché. Donc, nous allons tenter de répondre à ces questions. Et cinquième point, et le dernier en réalité, c'est un condensé que nous appelons de divers, où nous allons parler en substance du cas de Michel Lama, qui a été l'un des acteurs de ce coup de force du 5 septembre 2021, du retour de Padre, et vous connaissez bien qui est Padre, c'est monsieur Alpha Condé, l'opposant historique qui a été déchu ce 5 septembre. Son retour au pouvoir, qu'en est-il, et cette remobilisation qu'il est en train de faire. Également, quelques soubresauts et quelques détails que nous allons tenter de vous fournir. Dernier point, effectivement, de ces divers, c'est la situation en Russie. Nous allons toujours en parler parce que ça a un lien avec les points que nous allons débattre, que nous allons aborder au menu de ce soir. Haray ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo. Andintina hannde ko asewe, ñande 22 ndu lewru jeeɗaɓuru e nder nde hitaande 2023. Hannde ɗo hiɗen mari toɓɓe nayi e kuntoy toɓɓere meɗen aranere nden. En yewtay fii ko ko tawata en fop en humpitike waɗugol muɗum ko ka Lagine inni ɗon wondema haray ɓe sorti taw juuɗe e nde mojobere inneteende OMVS, tawnde ko jomondirde e ɗangol caangol wi'eteengol Senegal. Haray non kon ko ɓe jonni ɗon, ɓe wi'i ko ɗum ɗon woni sombooji muɗum ɗin. Lanndiɗen non jooni haray si tawii en jasii moƴƴa, en tefii, en jittidiri, en taway haray no woodi goɗɗum goo ko tawata kamɓe ɓe yewtaali, ko tawata ko ɗum ɗon woni tigi tigi goonga goonga on. E yuɓɓindiren non kon ko jasuɗen ɗon haa humpitiɗen, e ko tawata ɗum ɗon on haray no tabiti, si ɗum ɗon on tun en ɓendini hakkille muɗum, en taway CNRD ɓe falji, ɓe, ko ɗum woni ɓe waɗi tambantiloonde ɗo, ko tawata yiltitike hoore maɓɓe, sabu on goonga yaltituɗo ɗon, on hollay kañum kadi wondema ko e fenaande ɓe woni, ko fenaande kadi ɓe waɗnoo si ɓe waɗi coup d'état maɓɓe on. En heɗitoto ɗo hito feƴƴunoo nden ñande, ñande 5 septembre, si Allah jaɓi. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden, si tawi hiɗon nanude la moƴƴa Touba Mbakke, est-ce que hito ngon no nanande? Parce que mi ndaaraali commentaire ji ɗin ɗo, mi anndaa ko njelu wayrunoo ka mi ndaaruno inni en timmini kulu wulure on yonɓe e ndaarude Souleymane Ba, Hamzata Diallo. Haray yo goɗɗo anndin en ɗo rapidement, est-ce que hito ngon si no nanaade moƴƴa? Mi ndaara commentaire ji ɗin ɗon. Bonsoir, monsieur Diallo Ba, Mamadou Sinna. Ok, Bari Alex wi oui. Donc, ça veut dire no nanaade. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden, si en iwi e o réunion mo tawata on, lannugol makko Lagine décidi wondema haray ɓe sortay juuɗe e nde mojobere OMVS. Réunion goo kañum kadi chef d'état ɓe ɓen waɗi mo tawata haray naa ɓe buy wonnoo ton. Woodi ton kañum kadi pehe ɗe ɓe ƴetti tawɗe haray ko ɗen kañum kadi ɓurti arde sembina ɗe ɗe ɓe waɗunoo senngo Guinée Bissau. Kon ko ɓe yewti ɗon non, est-ce que ɗum ɗon on hollaali wondema cette fois-ci CNRD on, ñalaaɗe maɓɓe ɗen ko kontaaɗe? Est-ce que cette fois-ci CEDEAO on tuttaali ka himpaare, haray naa ko tawata kon ko wowlugol tun e ngaal on non, hara ɓe yahay woni ka golle tigi tigi? Ko ɗum woni haray ko ndaareten no jaaboroɗen ɗo, heɗitoɗen ɗo hitooji kañum kadi sembinɗi en e kon ko tawata en lannditike ɗon. Toɓɓere meɗen tammere nden en yewtay fii ko ko tawata haray bagammaaji no waɗude ka leydi e anngal deeƴere ɓuttu ɓernde yimɓe wonɓe ɓen inne insécurité. Ko tawata haray en humpitike ɗo kañum kadi e nder lewru wooturu ndun, e nder yontere wootere nden, en yii ɗo kañum kadi prison goo kañum kadi ka tawata attaquama. Attaquuɓe ɓen non ton, ɓe araali fii argol tun hulɓina wonnooɓe ton ɓen, ɓe aru yaltingol woɓɓe. Jooni non ɗum ɗo fof si en yuɓɓindire, ko hombo woni ɓaawo muɗum? Sabu hiɗen anndi waɗiino Kooya, waɗii Kankan, waɗoyi kañum kadi e senngo Sigiri. Hakkunde non Sigiri e Kankan on, ko e nder yontere wootere nden ɗum ɗo waɗi. Jooni non lanndiɗen, ko hombo woni ɓaawo ɗum ɗo? Ko honɗum woni haray sombo ɗum ɗo fof? En ndaaroy no jaaboroɗen ɗum ɗon. Toɓɓere meɗen nayaɓere nden ko kon ko tawata hannde ɗo cogguuli ɗin satti. Ɓe wonɓe yaade ka maakiti, ɓe anndi hannde ɗo ko honɗum woni wi'ugol ngol miɗo yaade maakiti. Jooni non haray lanndiɗen ɗo, kon ko tawata waɗi ɗum on ko ko wi'ete haray inflation, e maanaa ko tawata piiji ɗin fow ɗi sattay woni. Kaa ɗum ɗo holli wondema mbuuɗi ɗin ɗi yani, ko tawata haray ɓe gollitiri kon ko innete planche à billets, ko ɗum woni yahugol moƴƴinoya mbuuɗi ɓurɗi ɗin ɗi tawata haray normalement ko ndin leydi woni e gollirde, wi'en faux billet on. Tuma ɗum ɗon memminaa woo, ko honɗum waɗata cogguuli ɗin hannde kadi ɗi ƴaway, devise ji ɗin kañum kadi ɗi ƴawa. Jooni non haray en ndaaray ko honno jaabortoɗen ɗum ɗon, ƴetten kañum ɗo, kañum kadi haray seedeeji ɗi tawata haray waawa en wallitaade, yuɓɓindiren ɗo e ko innanoo Lagine yalti e ɗin pays ji tawɗi ko ɗin marɗi ɓitta, tawɗi haray ko tampuɗi. Toɓɓere meɗen jowaɓere nden ko hawtindirgol toɓɓe buy yewta fii muɗum, ko tawata haray koy kuntoy ɗon e yewta e fii Michel Lama, taw ɗon haray mo mari kanko kadi geɓal e ɗe toɓɓe wonɗe dow ɗon. Yewten kañum kadi fii Monsieur Alpha Condé, ko tawata kon no gasa haray o yii ka siège RPG Arc-en-Ciel, on réunion mo waɗi mo tawata haray o remobilise troupe on, e wi'aama non nder ton wondema ko artoowo ka pouvoir. Jooni non Alhaji Sellu kañum kadi inni no artay Lagine. O ɗa non innaali kañum artay tun won Lagine, ko inni o artay woni ka Lagine, o artay woni kadi ka jullere makko. Ko ɗum haray woni ko taskotoɗen ɗo, yuɓɓindiren kon ko wi'ɗon kon e piiji goo ɗi wonɗen jaaboyaade e nder ɗe toɓɓe nayi arane ɗen. Yewten kañum kadi haray ka sakkitoode fii ko ko fewndi kon kañum kadi hakkunde Russie e Ukraine ɗon kañum kadi wooda ɗo haray ɗi men heɗintini on ɗo si Allah newnani en. Si tawi non fof waawaali jaɓo gasude hannde en nattiroya e janngo anndinten nun. Ɗee toɓɓe ɗe yewtuɗen ɗoo fow, hiɗen mari kadi yuɓɓondiri, juɓɓundi muɗum hino woodi nokku goo. En torike non Alla, taw ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonnde ɗoo, yo waɗan en jonnde nden jonnde barkinaande, yo wufinan kon ko woni nde sawaaba, si mi hawritii e muɗum, ko tawata haray ko kanko woni haray ko hawrintinimmi, o newnanammi mi fuufa ɗum ɗoo no ɓuri e feewirde. So o newnanii lan ɗum ɗoo, o newnana on onon kadi nanugol ɗum ɗoo no ɓuri e moƴƴirde. Wonanan mi nafa min yewtuɗo, wonanan onon kadi nafa onon jentitiiɓe ɓen. Si ɗum ɗoo no waɗi, haray yetten mo Alla, sabu haray ko kanko woni moƴƴuɗo on, ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Sinaa ɗii ɗoo fow, hara goɗɗum ar waɗde ɗoo mi falja, mi faaya, mi raɓɓinɗinoo, maa ɗum mi ooñoo, haray on annday neɗɗo on ɓay o timmaa, lellitee kon ko lelli, wurton kon ko aali, faamon kon ko tawata haray mi acci, sabu haray ngol ɗerol ɗoo ko ngol kafuɗen ko e wallindir e muɗum. Sinaa non ɗii ɗoo fow annditee seytaane no añi ɗum ɗoo, mo waawi faljinde lan ɗoo, maa faljina on onon. Soit min ka yewtere, onon ka faamu. En torike Alla non yo raɗo mo ka jonnde meɗen ɗoo, o woɗɗina mo e meɗen, o woɗɗina en enen kadi e makko no o woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. Amin ya rabbal alamin. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere nden ɗoo, nde mi adorta lannitagol o audio mo tawata mi waɗanii en ɗoo. Mo tawata oo ɗoo ko wi'eteeɗo Alpha wontirɗo Afrique du Sud. Ko honɗum mi waɗi si ɗen heɗitaade nde yewtere ɗoo? Ko parce que en tokkay woni ka lannitiɗen ɗon. En yewtuno e alati feƴƴunooɗo ɗoo, mi waɗanno on audio, kañum Alhaji Kabiru, ko tawata ko audio maɓɓe mo ɓe waɗno fewndo hay e ka référendum. Ɗum ko ɗum woni terlen mars 2020. Jooni non hannde ɗoo ko juillet 2023 wonɗen, ko ɗum woni duuɓi tati gibi on audio waɗi. Réaction on bimbi e tenen on, mi addana o audio ɗoo, mo tawata on heɗitike fuɗɗoode makko, mi faalano yon heɗitude lanneede makko, yiltitoɗen non e o neɗɗo ko wowluɗo ɗum ɗoo, ko honɗum wonnoo kadi o wowlunoo e hoore an en 2022, plus précisément takko 5 mai 2022, fewndo créyunoɗen le 55-22. Donc hara heɗitee ko yewti ɗoo, conclusion makko on, ƴetten non seeɗa e ɗii ɗoo yewtunoo ka feƴƴi, ɓuccen ɗoo non fii ka giɗo pullo on, fii honɗum hara ƴettirten ɗoo ka giɗo fulɓe on, ko parce que justement, fewndo wonnoo waɗde o audio makko ɗoo on, e fewndo waɗunoo oya mo mi yewtinoo e min ni mo yahaali poore daaka, yahoyay daaka poore, jentitee ko wi'unoo on tuma ko hiwnoo hikka ɗoo kon, e tenen on yiltitoyɗen non e ko wowlunoo, parce que mi tefi anndugol ko hombo woni kanko neɗɗo. Sud Afrique ɗo, c'est l'un des pays les plus développés en Afrique. Ɓe mari des milliards de blogueurs, a nanta goɗɗo no bloka. Penaale ɗe jokkuɗon ɗo, ɗe faamingol information mon on, c'est tellement important, hiɓe faala on blokude. Goɗɗo no lanndi on information. Min mi ronko annde ko quelle information woni ɗon informude yimɓe men ɓen. Kaa oɗon sikka yimɓe ɓen koye monnage woni. Ado réseaux sociaux arde, yimɓe men ɓen ko très bien informé. Alaa mo heɗotanoo ko Radio France ma Africa numéro 1. Alaa mo heɗotanoo ko ɗum e BBC, e Voix de l'Amérique. A yii mawɗo pullo mo alaa radio e montor. An ya anndi on mawɗo pullo. Hay wonɗo e village mo mari radio, o heɗotono radioji. Oɗon jooɗo ɗo, qu'est-ce qui est nouveau? Ko information on ɗum wonɗon jonde yimɓe ɓen. Ko yimɓe ɓen annda. Tout le monde est informé. Tout le monde est informé. A alaa waɗande yimɓe ɓen ɗo, sikkugol ya waɗande yimɓe ɓen ko woni spécial. Ko soit wonɗo Allemagne, il est informé, wonɗo Afrique, il est informé. Kaɗa sikka yimɓe ɓen koye gayɗe woni. Fii an ya jooɗi Amérique. Ko wonɗo Amérique woni woninna informé, parce que information ji Amérique ɗin fop ko sur l'Amérique. Ko sur l'Amérique. On anndaa ko fewndi e aduna o. Jooɗagol ɗo ɗen, CNRD, je vous avise. Goɗɗo koni haaju mum alaa e ɗum. Yimɓe ɓen anndaa fii Guinée, no woni ko aanini yimɓe ɓen. Anndi Guinée jo no njofidi. Eyo, sikka yimɓe no mari haaju e fii la Guinée. Ma yimɓe no humpaa ko fewndi Guinée. Menen ko pays ji wonɗi émerge ɗin, ko ɗum aanini men. L'Ouganda, le Kenya, le Côte d'Ivoire, e Sénégal. Menen ko ɗin information ji aanini men. Menen ko problème économique yimɓe ɓen humpaa jooni, na problème politique. Oɗon jooɗi ɗo leydi mon ndi gayni lawde. Sénégal ɗo Sahara, ɓe gayni développade, il émerge. Menen ko problème économique men humpaa, na problème ji politique. Mamadi Doumbouya wowli ɗum ɗo. E Kuntigi o wowli ɗum ɗo, yimɓe layi fuu ɓe leydi ɗe Kuntigi. Les pays qui émergent, menen ko ɗum aanini men, comment se développer, kono ko honno men yaltirta e pauvreté. Kasi ka yimɓe no maapi problème CNRD. Ma yimɓe no maapi problème Ousmane Gawal. Ma yimɓe no maapi fii problème Pulaaku. Ma yimɓe no maapi fii problème e Alhaji Alseni, ma Alhaji Ousmane Salloua. Yimɓe haaju mum alaa e ɗum. An ko an woni ɗum nouveau. Ya sonja ɗo yimɓe. Alhaji Kabiru, il fait ses trucs là-bas. Laisse-lui tranquille. Voilà. O nani ka yewtere makko ɗo, o yewti fii porte-parole gouvernement on, o yewti fii Alhaji Alseni, o yewti kañum kadi fii Alhaji, Allah hinno Alhaji Ousmane Fatako Balde. O inni wo o intéressaki, o ndaarata toola. C'est pas grave. Mais ce qui est curieux, direct mo woni réagisude fii muɗum on ko e alati mi waɗi mo. Tenen finugol am bimbi mi addana audio ɗo, feƴƴuɗo e nder plateforme maɓɓe. Apparemment ko wonno e réagisude ko yewtere nde ɓe waɗi nder ton ka nder plateforme maɓɓe e hoore toola. Mi justifiotaako en fait ko mi waɗi kon. Je ne me justifie pas parce que mo kala nanay ko faala nande kon, min non mi yewti ko mi andi kon, miɗo faalano yewtude. Je suis responsable de mes propos, mais naa mi responsable compréhension goɗɗo. Jusqu'ici, ça va yewtere makko nden. Mais quand je me suis intéressé e neɗɗo on, on est retourné, no mi wiiri on non, en 2022, fewndo kam innuno on, mi waɗi manifestation entre guillemets, min programme. Mo woɓɓe immino inni wo ko yo sabootu wota yalte. On tuma hari CNRD gaynaali irude ɗaɗi. Fewndo on tuma hari hiɗen marno force moƴƴa, hiɗen wawno on tuma dartaade ɓe hara hewtaali ɗo. Mais puisque min nay toujours gaño pullo on ko pullo goo kadi, min ni en kañum kadi wondema na adversaire ɓe ɓe wonɗen piirude ɗo ɓen, na ɓen woni ko maapinimmi. Ko o mo mi wondi e mum kan gooto, mo moni e yewtudude e mum ɗenngal gootal, ko oɗo woni ko maapinimmi. Parce que oɗo ko ɓaawo am wontiri. Oɗo si ƴettii laɓi inni cukkay lan himo waawi mi hewtude. Justement fewndo on tuma campagne waɗano contre Tola, fii wo démobilisugol jamaa on, hara FRAPP on heɓaali jour, parce que on tuma hari a lansaani FRAPP on. Wattani yila moƴƴa ko moni on e jonnude ɗo kon fii on yi'u ko honɗum woni en fait, ko honto woni sonja men on. C'est-à-dire, hannde ɗo nde no yimɓe ara innan mi Tola ta nangu cippirgol musiɗɗo maaɗa on, c'est bien beau. Wota en cippondir hakkundeeji meɗen. Mais si tawi ko musiɗɗo an on woni lan kañum kadi cippirde, haray mi yaali kon haray waawirten hewtiroyde ka faalɗen. Justement, jentitoɗen ɗo ko yewtuno en 2022, hari en hewtaali ɗo, on tuma CIFD on hari ɗaanaaki. Jentitoɗen yewtere makko nde o waɗuno e nder plateforme maɓɓe. Sa nodda taw leñol maa ngol, ko hombo noddata? On anndi, Tola, ko woni wolde ɗo kon, Tola ko mari ko moƴƴi e makko on fow, ko innde makko nden, ko innde pullo. Tola Jallo o, Tola Ba, ko ɗum ɗon o mari, ko woni ko moƴƴi e makko kon. Ko huunde wootere jamaa on woni waawaali faamude réellement. Tola représente qui ka société men? Tola ko mokoba hombo, ko paykun hombo, ko suka hombo? Qui il est? Ça veut dire, na o leader politique, na o leader diina, na o leader mokobaaɓe men ɓen. O tawa, ça veut dire ko nul, zéro à la base. Tola ne peut pas appeler une manifestation. Il n'a pas cette capacité morale, ni physique, ni financière. C'est-à-dire, ko anglophone, he's nobody. Ko enen ɗo woni wolde fii Tola waɗa mo goɗɗo. Ko na o goɗɗo, na o hay fus. Ko Alhaji Ousmane Salluwa en, Alpha Amadou en, Tonton Alseyni en, wayteeɓe non, e mokobaaɓe men diina kan, e mokobaaɓe men dariiɓe dartanii leñol ngol, maa mokobaaɓe men ɓen ka partiiji politique, ko ɓen marɗen ko waɗiɗen débat, maa yewten ko ɓe wowli, e ɓe wi'a en ɗo no ɓoyli, waɗen e ɗiɗi, yewtiden e maɓɓe, faaminen ɓe. Tola, on n'a même pas besoin yen faamin mo, maa wata il représente personne, il n'est personne, il représente même pas sa propre famille. Si ko mo pita, mo pita e anndaa mo. Tola gooto anndaa ɗum. Tola hanki bimbi, o yalti ɗo e réseaux sociaux ji. Ko ɗo yimɓe fuɗɗi wiide Tola, Tola. Et qui il est? Il est personne. Na o docteur jo, na o cadre jo, o gollanta Nations Unies, o na hay o huunde. Ça veut dire ko enen ɗo tun anndi mo, na bandi bolo, ko enen famille on ɗo tun anndi mo. Ɗum kadi ko grâce aux médias, on aux réseaux sociaux ici. Si jooni no Mody Diagne Diallo, onon e Bobo Bandangan ɗo, Bobo Labaɗo, daro darto. Jentite inɗe ɗe o sitata ɗo ɗen. Ko démarche wonɗen e waɗde. Mi faala en faamu, en fait, parce que concept no yalti ɗo, wo assumons-nous pour la paix. Ko concept yaltinaaɗo keso on. Ko homɓe no yaltini on concept ɗon? Jentite inɗe ɗe woni e situde ɗo ɗen. C'est dire hannde c'est bien beau en wi'uɗe waɗde o lutte. Quelque part, on est en train de se tromper d'adversaire. Et quelque part aussi, on est en train de se tromper d'allié. Hiɗen faljude ko homɓe taw haanoɗen piiridude e mum, ko homɓe haanoɗen cippirde. On fop o yi'i on addii nde e ñande ɗo message wi'ugol lan wondema, si mi wattanaali yila, 007 trahisi lan. Mi yi'i ɗin commentaire ji ka waɗu ɗon. Miɗo yiɗi mi wolgol piiji ɗin tel quel. Haa woɓɓe inni ko o yalti, o innimmi ko wota mi ataaku porte-parole de gouvernement on, que c'est une erreur. Jooni non, qui a raison, qui a tort? Ko ɗum mi faala haray heɗintinde en ɗo, fii hollugol on bonooji naatuɗi ɗin ka nder dingira. Ko honɗum waɗi kadi souvent cible an on ko porte-parole de gouvernement on. Ɗum ɗon, c'est en réponse, on wonon wonɓe e sikkude ɓen ke wondema 007 a été acheté. Il n'a pas été acheté. Il m'a pas trahi aussi, parce que mo mari domaine makko on, mo mari structure mo woni e mum on, Tola no mari domaine mum on, no mari structure muɗum on. Il en est de même ɓe kañum kadi ɓe mi woni on heɗintinde ɗo, action ji maɓɓe ɗin dans les plateformes ko ɓe woni e wowlude, kamɓe kadi non hiɓe hakkunde ɗon. Allah hino yewti en fii naafigiiɓe ɓen e heeferɓe ɓen. Fii heeferɓe ɓen o juutinaali, o waɗu cortewol raɓɓiɗungol pot, Suuratul Kaafiruuna, ngol aayeeje jeego. O raɓɓinɗini pot. Mais fii naafigiiɓe ɓen o waɗi corteeji tati. E nder ɗin corteeji tati, o wowlanaali en ton innde, o jondu en mbaadi maɓɓe ndin. Fii honɗun? Naafigi ko très compliqué gerdugol e mum. Parce que naafigi, o faaminante ko onon, haray hiɗon wondi, o faaminana ko hiɗon waɗirude cippiro. Mais en réalité, naa onon. O geray non gereteeɗe ɗen fop fii liɓugol fii maaɗa. O gera gereteeɗe ɗen fop fii bonnugol fii maaɗa on. Mi faala non yo on heɗito ɗo, naafi min, moi, je suis vacciné. Ko ɗum waɗi si miɗo waɗande on ɗum ɗo, heɗito ɗon, tawon miɗo kirɗa. Mais c'est à votre attention onon yo waawu senndindirde qui fait quoi et pour qui et contre qui. Donc, jentitoɗen yewtere nde o woni e waɗde ɗo, ne c'était en 2022, hein. Position mo ɓe joginoo on contre Toola e inɗe ɗe o lintata ɗo ɗen, ɓe ɓe wondunoo on tuma ka CIFD, si aren non e ka giɗo fulɓe on. Si o waɗii ɗo débat spécial, o waɗii ɗo ɗen thème spécial, on ƴettii ɗo tanji amen fof, fii waɗugol débat fii Toola. Vraiment, ça vaut pas la peine. Alaa sens. Toola n'est personne. Ko enen woni mo valoriser, particulièrement onon. C'est un gars qu'on doit oublier, on parle même pas de lui. Frappe ou frappaaka, kanko o tawa idéologie CIFD on, maa himo tawti, il n'est personne. Ça veut dire, hannde ko marɗen ɓe gerden ko mukubaaɓe men ɓen, nos hommes influents, ka diina, ka njulaaɓe, ka jannguɓe, ka leaderɓe men politique. Ko ɓen ɗon arta ɗo contrecarrer en, tawa eɗen mari wiigol justification. Gawuri ara ga, ma nanen on ɗon no wowla, o wi'a wondema o faamaali CIFD wi'a ye justifio. Ma Alhaji Ousmane Salluwa en, mokobaaɓe men ɓen ka leñol, ɓen ɗon ara wi'a a faamaali, wi'a ye justifio ɓe faama. Mais Toola, pourquoi on a besoin de se justifier à lui? Qui il est? Il n'est personne. Si ko mo pita, hay ɓe pita ɓen anndaa mo. Ka galle makko ka o wiyetee ɗon ko ɗon o jeyaa, gooto anndaa mo. Quartier makko gooto anndaa mo. Il n'est personne. Si tawi Toola no waawi wiide kañum CIFD wii kañum ko fii leñol wonani. Mais oui, qu'est-ce qui est grave dans ça? Kanko ko watta blocage fof wowta, kanko ko satisfaisata ɗo opinion. D'abord, la Guinée n'existe même pas. Si mi nani goɗɗo no wowla fii la Guinée, la Guinée n'a jamais existé. C'est pas un pays, c'est pas une nation. Wonaali ɗum taw. Rouge, jaune, vert ko fenaande. An Toola. Ko ko wonɗa wonde ɗo promouvoir les valeurs de la Guinée. Quelle Guinée? O jiidiraawo, ko honɗum on Guinée woni? Ko honɗum? Haalanee lan. Ko honɗum mo Yoomu e mo Pita hawti? Mais vous, vous vous trompez. Ko honɗum huluɗon assumugol vos responsabilités fulɓe layi fulɓe? On jentitike mo assumugol ngol. Jentitee moƴƴa. Ko honɗum maa tun bako ɗon? Ko maa tun wonɗon e soosoojo maa, c'est-à-dire, il faut affranchir on hoore mon pullo, wongol pullo, maa tun bako ɗon e soosoojo maa maninkaajo, maa forestierjo si wonon pullo, maa wonon guinéenjo. Vous, vous êtes bête. Onon ko honɗum hulɗum, ko honɗum haɓɓiti ɗon on moƴƴoto e yimɓe? On faala ɗon yo goɗɗo yiɗu on forcé. Il faut m'aimer par la force. En ba fulɓe Guinée jeunesse ko buy on ɗon layi fulɓe. Les jeunes peuls ko buy on ɗon layi. Assumez-vous. Ɗum no hersini. Wiigol ko a fuutankeejo. An Toola Ba, a yehi Labe centre ville. A anndi taw Labe centre ville. A yahay e nder galle centre ville Labe fof ko tunkaraaɓe jeyi. A yahay ɗon luwa boutique e nder on centre ville Labe. Luwa ɗon magasin e nder galle mo ɓe tunkaraaɓe jeyi. Wiya yoɓata loyer fii ko a Fuuta wonda. Mais vous, vous êtes bête. A nani goɗɗo no wowla ɗo ɗen, ko wiya ko fuutankeejo on, droit makko on. Inclus les minorités qui sont là-bas. An yawa yawde Pita ka mum, centre ville Pita on, luwa ɗon suudu e juuɗe tanteejo, ronka mo yoɓude loyer, ronka naadindirde ma. Mais vous, vous êtes bête. Yawa yawde Mamou, centre ville Mamou, luwa ɗon suudu e galle maninkaajo jeyaaɗo Mamou, ronka mo yoɓude loyer fii ko Fuuta wonda. Mais vous, vous êtes malade. Wota on addu ɗo faux débat. Ça veut dire c'est des faux débats. Toola, il n'est rien. Il ne représente personne. Il ne représente pas la communauté peul. Il ne représente même pas les Guinéens qu'il dit qu'il est lui. Mo Yoomu anndaa mo. Mo Masanta anndaa mo. Il n'est personne. La seule chose qui est Toola a ko wi Toola Ba, ko innde pullo. C'est tout ce qu'il a de peul. Voilà. Wol, la seule chose ko Toola jogii ko innde nden. O alaa fus ko woni pullo. Ko ɗum waɗi si mi heɗintini on ɗum ɗo. Ko parce que au même moment, jentitee ɗum Dans le même sillage, le blogueur Mamadou Bailo Diallo, dit Guido Fulbe, a été arrêté le 19 novembre 2022 à Koundara et placé en détention provisoire à la maison centrale de Conakry. Son instruction judiciaire perdure depuis plusieurs mois. Selon son avocat, plusieurs demandes de mise en liberté sous contrôle judiciaire ont été systématiquement rejetées. Suivez ce reportage de Aïssata Kourouma. Mamadou Bailo Diallo, dit Guido Fulbe, est emprisonné à la maison centrale de Conakry. Poursuivi pour des faits de complot contre l'État, Guido Fulbe a fait 9 mois en prison. Maître Salif Béavogui regrette la lenteur de la procédure judiciaire et exige l'ouverture immédiate de son procès. Cette instruction judiciaire perdure depuis plusieurs mois. Nous abordons pratiquement, sauf erreur de ma part, le neuvième mois. Il n'est pas jugé, il n'est pas libéré. Pas plus tard qu'hier, une audience a eu lieu le concernant autour de sa remise en liberté, mais cette demande a encore été rejetée. Nous, nous demandons une seule chose, le respect des grands principes en la matière, notamment le principe de la présomption d'innocence, notamment le traitement dans un délai raisonnable de son procès, notamment le respect des droits de la défense. Voilà. Lebbi jeenay, Giɗo Fulɓe Gibi nanga. Oo ɗoo organisation mo woni e yewtude innde mun ko CIFD wi'etee. Ko Confédération Internationale, kako honno moodi Coordination Internationale. Mi yeggiti a innde nden, CIFD. Miɗo anndi ɗoo hari ɓe marno chaîne mo ɓe innayno Daroɗen Wartoɗen. Hari ɓe marno organisation, ɓe marno kadi chaîne mo ɓe innayno Wartagol TV. Hari ɓe marno ɗum ɗon, pardon, Dartagol TV. Hari ɓe marno ɗum ɗon. Jooni non on Daroɗen Dartoɗen deƴƴino. Mais darinooɗo ino dartanaade Fulɓe ɓen, ki e Giɗo Fulɓe. Ko ɗum woni hay innde makko nden, Giɗo Fulɓe. Qu'est-ce que eux, ils sont en train de faire pour lui hannde ɗoo? Ko honɗum ɓe waɗi fii yo hetto, fii yo libéré? Tawnoo ɗon hiɓe anndi kamɓe ti déjà complot mo ɓe waɗannoo on nder ton. Ka lannoode yewtere o audio ɗoo mo ɓe wannoo en 2022, o waccay ton kañum Moodi Sori. Wo Moodi Sori ko yalti kon tun wowli inni dartoɗen ngo hari pullo goo waɗaali ɗum wo, donc ɗum ɗon c'est une victoire. Mais patatras quelque temps ko kamɓe waɗi coup d'état e hoore kañum Moodi Sori. Ɓe utilise mo kanko Giɗo Fulɓe, ɓe instrumentalise mo, kañum e wi'eteeɗo Alpha Disbourg. Ɓe waɗi un coup d'état pullo contre pullo. Na de yo ɓe yahan CNRD de. No woniri non kadi ko Toola wonano attaqueede. Alors que Toola na mouvance na opposition. Ɓe acciti ɗon, ɓe duwano yahande ɓe, ɓe yahani Toola. Mais puisque junngo laaɓungo ngon metta mettude, ɓe heɓi ka ɓe hilno entre ji maɓɓe nder ton, ɓe heɓi séparation nder ton. Ɓe deƴƴinino fii CIFD, deƴƴino. Si ko CIFD deƴƴata kon, en fow ɗen anndi c'est pas de gaieté de cœur. Parce que ko imminirano kon koko moƴƴi. Ko ɗum woni lan e muusude. Ko ko tawata on suka daraninooɗo fii ɗum, on concept ɗon. Hannde ɗoo hay e y a des voix qui se lèvent innugol ko tawanooɓe ka nder groupe makko ton yehi dénonci mo fii yo ɓe naɓu mo. Ɓe utilise kañum on porte-parole de gouvernement. Donc hannde ɗoo, qu'est-ce qui est fait pour lui? Qu'est-ce qui est fait pour sa famille? Deƴƴino, accanooma wooleede 9 mois après. En nani déjà dossier waɗuɗo on ɗo, en fait, audience waɗuɗo on ɗo fii ndaarugol si ɓe accitay mo provisoirement, kanko e yimɓe tato kadi. Na kanko tun dey, ko ɓe yimɓe tato ƴetti fow naadida ka nder kaso. Ko honto kanko ɗo o woni fii wowlugol fii ɓe? Kono non, non, na ɓen ɗo yewte fii mun, na yo mobilisation waɗo fii yo hetto. Ko ɓe non wonno yaltude inna, kamɓe ko ɓe Fulɓe tun, ɓe haajaaka e leñol goo, ɓe haajaaka e leƴƴi luttuɗi ɗin. Ɓe waɗi kan haala, ɓe utilise mo kanko on suka, dans sa volonté moƴƴingol ngol, ɓe instrumentalise mo. Hannde ɗo non, il est entre les quatre murs, on ne parle plus de lui, on se tait. Ɗo ko memmingol foyer goo kañum kay, ko atagugol Toola. Yo Toola kañum kay, si ɗa suusi reedu immo ara ka pays cippirida e luttuɓe ɓen. Ko ɗum wi'unoɗon Giɗo Fulɓe, wi'ɗon mo yo artu ka pays Lagine, yo artu o hula fus goɗɗum waɗata mo. Hannde ɗo non o sokaama, vous ne faites rien pour lui. Pire, vous êtes en train d'attaquer pullo goo kañum kadi. Hiɗon acci ɗon. Jooni non on créé concept goo wo ko auto-assumons-nous pour la paix. Paykun goo hino jooɗii Canada ɗo mo saayande, Calanku Baay. Ce qui est dommage, hiɓe waɗi plateforme ji, ɗi ɓe waɗata ton combine ji, ɓe anndaa non hiɓe wondi ton e yimɓe amen ka nder plateforme ji nder ton. So yiɗo wonde sujet ji ɗo memminte hannde ko atakugol Big Soul, hannde ko atakugol Toola, hannde hiɓe waɗi forme, ɓe waɗi créé wo ko honno de hay ɓe innirno ɗo e saa'i wo ko Haut Conseil des Peuls pour mi anndaa honɗum. Ɓe créé plateforme ko moni e yewde ɗo kon non Tijjaan la puissance no anndi moƴƴa ko moni e wolde ɗo kon fii mun. Parce que kanko ɓay o yii démarche maɓɓe on konto ɓe fokkiti, o wi'no tun yaafee lan, miɗo tawa e onon blogueur ɓe Fulɓe ɓen, kono mi yaata e on terrain mooɗon ɗon. Min ko mi wonɗo e yewtande innde parti. Mi waata e yewtude contre leñol, mi waawata. Parti amen on no noddande Gine fow. Mi waawataa wonde e nder mouvement mo tawata programme ji meɗen ɗin ko fii no yahen attaquire leƴƴi luttuɗi ɗin. Ɗum waawataa gasude. C'était intelligent de sa part. Woɓɓe goo kañum kadi, kala non wowluɗo kon ko ɓe faalaaka ko yo raɗe, ko yo yaltine nder ton. Ɗon sikka non min audioji moɗon ɗi ñande woo ɗi waɗɗon mi hendoto ɗi. Mais on wata anndude ko honno mi woni anndirde ko wonɗon e waɗde nder ton ko. Mais je ne réponds pas parce que on alaa janngude, on alaa yi'ude, on yehiino ka CIFD ɗo, on geri haa on taƴi salndu ndun, on wari ndu tout simplement parce que onon ko neɗɗo wonɗon attaquude. Non, on wonaa objectif, ko conseil non mi woni on e jonnude. Ko onon haɗi pullo hetto, parce que hiɗon sikka ko si on attaquii leƴƴi luttuɗi ɗin hettoɗon. C'est pas ça. Gaño pullo on ko onon. Pullo, gaño pullo on ko e nder fulɓe ɓen o woni. Leydi ndin kadi si ndi hettoto, ndi nantondirte, ko maa onon heɓindirɗen, ko maa onon finon taw anndon. Ke wondema, vous êtes en train de vous tirer une balle dans le pied. Hiɗon anndi onon tigi ko porte-parole o wonɗon gollande. Mais il faut waɗon diversion, faaminon onon hiɗon yiɗi fii pullo. Faaminon d'ailleurs kanko woni modèle moɗon on ka nder gouvernement nder ton mo litude fii fulɓe. C'est ça le paradoxe mo jogiɗon on. Bref, mi waɗanno en ɗum ɗo tun fii en heɗito annden fii honɗum fii Toola no attaqué. Ɗe balɗe ɗo on yi'ii ɗi vidéoji yaltunooɗi ɗo fow donkanoma, donkanoma on. Je sais de quoi je parle. Miɗo anndi kadi e ko wona waɗede. Sauf que on est très serein. Mi panikata parce que min annday ko ɓe woni e muɗum kon adda ɓe yaadi e muɗum. Parfois wonde hay e min puusay ɓe e mum fii yo ɓe waɗu. Heureusement fow yi'ay. Woɓɓe e maɓɓe hay e c'était des amis à moi. Malheureusement hannde ɗo, e même rencontre ji ɗi ɓe waɗidi e kanko porte-parole de gouvernement on, la Guinée ton, on sait tout. Mais on ne répond pas parce que no yehirɗon haa ɗanninirɗon CIFD on ɗon malheureusement à cause de votre cupidité. Ko non kadi ɗe mojobe ɗe wonɗon moƴƴinde fop, ko non kadi ɗe ɗanorta. Parce que naa ko laaɓi wonɗon e nder muɗum. Tuma du'a waɗa wo inna janfotooɓe ɓen yo Allah ɗannin fii maɓɓe on ɗanorto ɗon. Tuma kadi du'ana wo wonɓe wallude ɓe menen men toworay ɗon. Parce que Allah no anndi ko mbo woni e waɗde honɗum entre meɗen enen. Onon wonɓe e waɗde ɓen faaminay ɗon daranaade fii pullo, ɗon daranaade leñol. Hiɗon yiɗi leydi ndin, alors que onon tigi woɓɓe e moɗon no wiide qu'ils s'en foutent du pays, ɓe haajaaka fus comme oo ɗo, fow hino reena. Course ji ɗi wonɗon e waɗde ɗin dans les villes et villages, alors que hiɗon anndi fewndo ɗo ko on fewndo, ɗin ɗon fow kañum kadi fow no reeni, fow no anndi. Mais l'heure du bilan est bientôt, bientôt, mo kala ko waɗi kon anndete. Fuɗɗoɗen non jooni yewtere meɗen nden, aren e question arano mo ati ɗe waɗde on. Anndi ton non ɗum ɗo, c'était juste entre parenthèses. Mi waɗan ɓe o message ɗo, conseil de frère, conseil d'ami mi waɗani ɓe. Onon kadi wonɓe heɗitaade ɓen, waawon senndindirde anndon. Hannde ɗo ko honɗum waɗi, par exemple, Big Soul en ino attaqué, hannde ɗo Gianni Alpha en no attaqué. Ko honɗum wullini hankin Gianni Alpha, on faamaali ko honɗum. Janngo si Allah jaɓi mi artana en plus en détail e ɗum ɗon. E piiji goo ɗi tawata kamɓe tigi ɓe anndaa, kamɓe Gianni en ɓe anndaa, kamɓe tigi Big Soul en ɓe anndaa. Ko honɗum waɗi si hannde ɗo c'est une fronde, hannde ɗo piiji ko ma yaltinee ɗi wedditotoɗon e muɗum, oo ɗo tooñee, oo ɗo soodaama, oo ɗo soodaama. Min mi yi'ay ka commentaire ji ɗo. Sabu ko mo woni e wolde ɗo fii Occident wo mi soodaama. Mi soodaama moƴƴa non, prix non sattuɗo mi soodaa. Au moins mi soodaaka prix dammol. Mi soodaama prix sattuɗo moƴƴa non. Ɗum ɗon, ça c'est pour votre info. RPG soodii lan, CNRD soodii lan, mais pire, CEDEAO on kañum kadi soodii lan, occidentooɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si miɗo attaquude ɗo hannde panafricain ɓe ɓen. Donc ɗin ɗon piiji fof, même si ko ɗi contradictoire, kono ɗiɗo fof wolaama e hoore Toola. Mais en anndu e à la fin ko hombo woni soodaa ɗon hakkundeeji meɗen. Ko hombo kadi woni e waɗude naɓa artira, ko hombo woni e waɗde naafigiyaagal hakkundeeji meɗen. Ɗum ɗo fof anndoyto. Jooni non mi faala yen heɗito ɗo compte rendu waɗa ɗon, parce que wi premier point meɗen on ko ko la Guinée inni ɗo, wo ɓe suspendu. Wo ɓe suspendu participation maɓɓe on e OMVS on. Ko honɗum woni on OMVS? Ko honɗum woni kadi ɗon? Jentitoɗen ɗo porte-parole de gouvernement, version maɓɓe officielle mo ɓe waɗi on kamɓe par rapport e ko waɗi kon. Le conseil de ce jour a porté sur plusieurs points. Le président de la transition a d'abord parlé de deux sujets, le principal étant la suspension de la participation de la Guinée à l'organisation sous-régionale OMVS, et qui est une décision qui est liée d'abord à l'absence, hein, de mobilisation sérieuse des financements nécessaires à la réalisation du barrage de Koukoutamba, et puis au fait que nous estimons que notre pays n'est pas suffisamment représenté, aussi bien dans le personnel que dans Jentite ɗo raison ji tati ɗi ɓe woni e jonnude ɗin. Si ɓe gaynii ɗi jonnude, en immoto yahen non Mali Bamako, mi heɗinoya on ton. Ko feƴƴunoo kon tigi tigi ka réunion, ko yewtaa kon tigi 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 tigi, hara naa kanko ko woni e wolde ɗo kon au nom du CNRD. Iwoyen non ton, yahen en 2021, le 5 septembre, ko honɗum feƴƴunoo nden ñande par rapport justement e toɓɓe ɗiɗi ɗi wonɗen yewtude ɗo hannde fii mum. On OMVS, OMVG en même temps, Mais en même temps, kañum kadi raisonji ko honɗum waɗuno coup d'État on nden ñande, jentite ɗo attentivement. Wata détail un kala ɗum an non maandito ɗo raisonji tati ɗi o jonnata ɗin. Wo ko ɓe wiiri kon Lagine no retiraade nder ton. E raisonji jonnoyaaɗi ɗin ka réunion ton. Hakkunde maɓɓe non kamɓe ɗiɗo, goɗɗo goo mo tawata, tawaaka kañum ka combine yewta en en 2021, le 5 septembre, par rapport e on organisation, ko honɗum o yewtuno nden ñande, jentite. Les instances dirigeantes d'une organisation dont le cœur de l'activité se trouve dans notre pays. Et puis, le troisième point qui est Nous invitons ici tous les Guinéens à écouter les trois versions que nous voulons élaborer ici. Ça, c'est la version officielle donnée par le porte-parole du gouvernement à l'issue de ce conseil des moines tenu le jeudi dernier. Et pour tirer les choses au clair, nous allons faire l'équilibre des informations, des comptes rendus. Nous allons nous transporter au Mali, être au cœur de la réunion, vous faire un résumé de ce qui s'était passé à cette réunion, au terme de laquelle il y a eu cette décision de la Guinée de suspendre ses activités. Mais puisqu'on va dire que toutes les deux versions se sont passées cette année, et donc ce mois-ci, nous allons faire un retour en arrière. Nous allons faire un transport dans le temps, aller le 5 septembre 2021, c'est-à-dire plus d'une année avant aujourd'hui, et écouter ce qu'avait dit une personnalité, et non des moindres, le 5 septembre par rapport à cette organisation, et justement les décisions ou la projection aujourd'hui de la Guinée, de cette junte-là par rapport au futur qui avait été à la base, à l'origine, si la décision prise aujourd'hui n'était pas une décision déjà de l'ancien régime, ce qui vous amènera à comprendre pourquoi le retour aujourd'hui de monsieur Alpha Condé sur la scène politique et pour encore s'exprimer, comment se fait-il que le CNRD est en train de discréditer l'ancien régime sur certaines réalisations et s'attribuer ou s'adjuger les réalisations ? Donc, j'invite les militants du RPG à venir massivement dans ce direct, écouter ce que le CNRD est en train de faire pour les manipuler et que les gens de la sous-région, certains, ceux du Mali, ceux du Burkina, pour qu'ils comprennent c'est quoi aujourd'hui la relation entre le CNRD et les deux autres juntes, comprendre ce qui a frustré Mamadi Doumbouya parce qu'il était présent à cette réunion. Vous allez avoir aujourd'hui des révélations et comprendre la manipulation du CNRD. À partir de là, vous allez faire votre propre religion. Donc, identifiez vos amis qui sont du RPG, identifiez vos amis qui sont de l'UFDG, identifiez les Guinéens tout court pour qu'ils viennent écouter les révélations que nous allons vous donner aujourd'hui de ce que le compte rendu a fait, de ce que la version officielle de la réunion avait donné, et ce qu'une personnalité, et non des moindres, le 5 septembre, le matin même du coup d'État, avait dit par rapport à ce qui se passait ou à ce qui se projetait par rapport à cette organisation, l'OMVG et l'OMVS. A amené cette décision, c'est aussi l'absence et le refus d'ouvrir le capital des sociétés de l'OMVS à notre pays. On ne peut pas souscrire à des actions et comme on n'est pas actionnaire dans ces sociétés-là, on ne peut pas agir sur les pays dans lesquels ils vont investir. Donc nous pensons que tout ceci n'est pas équitable et que l'organisation ne répondait pas donc à nos besoins. La décision du président de la République, c'est de dire ceci. Premièrement, il faut, et c'est une instruction qu'il donne au Premier ministre et au ministre de l'Énergie, qu'il réfléchisse à un redimensionnement du barrage. Écoutez très bien l'expression, hein, à une redimensionnisation du projet. Écoutez bien, hein, ce qu'il est en train de dire aujourd'hui, qu'il attribue à Mamadi Doumbouya. Écoutez ce qu'il va dire ici. C'est extrêmement important que vous regardez les détails de la manipulation, du plagiat qui est en train de faire aujourd'hui le CNRD, alors que le véritable auteur de ce qu'ils sont en train de dire là s'était exprimé là-dessus le 5 septembre. Écoutons. Barrage conforme aux besoins de la Guinée. Et le barrage est déclaré d'utilité publique. Et dans ce cas-là, il a instruit au Premier ministre, au ministre de l'Énergie, de rechercher des sources de financement pour que l'on puisse nous-mêmes conduire le projet pour répondre aux attentes exclusives de la Guinée et que le barrage est déclaré donc utilité publique pour notre pays. Et cela veut dire simplement que les dimensionnements anciens pour le compte de l'OMVS sont abandonnés et le barrage va être dimensionné pour les besoins de la Guinée et développé en conséquence. Voilà. Le redimensionnement, il a parlé de redimensionnement, mais il a parlé aussi de l'irrigation du barrage comme étant un barrage d'utilité publique. Ces deux expressions, écoutons très bien ce qu'il a dit. Je vais vous épargner. Ko honɗum o wowli nder ɗo? Yon non faamo moƴƴa manipulation. Parce que nde a ñande mi waɗuno vidéo, mi explique ko feƴƴuno kon le 5 septembre. Yimɓe immi ari no tawa e oɗo ko wolta kon tigi. Mo faamina kanko mo gollidude e CIA, mo wadde ni e ni, ko on ɗum humpitiɗa ko feƴƴi ton kon. Tijjal la puissance no yonani miɗo seede. Ado Michel Lama yaltude ɗo, ay mi wowlanii mo ko fewndi kon e Michel Lama. Échange mo men waɗidi on par rapport e Michel Lama. O waɗu vidéo haa gasi, e nder on vidéo ɗon, o lanndi ko on to Michel Lama woni. Mi ƴetti photo makko, Michel Lama, ñande Conseil des moines waɗunoo ɗon jeudi surpassé ka Michel Lama woni ɗon. Mi encerclani mo, mi naɓani mo, min hino Michel Lama no tawa ɓe additii mo. Mi expliquani mo ɗon, ko honɗum waɗi ko ɓe addiri mo, kanko Michel Lama. C'est un audio, audio on hino ɗo. Mais c'est juste puisque je n'en ai pas besoin et je n'ai pas encore la permission yaltinangol on on échange mo mi waɗuno par rapport e Michel Lama, hakkille makko ɗen ko tourni kon, yiltite e direct mo mi waɗuno on, mi yewti ko honɗum feƴƴuno le 5 septembre, c'est-à-dire samedi yontere hannde, ko mi wowluno ɗon kon, puisque woɓɓe souvent aray inna ko fenaande toola ko wonnoɗaa kon, anndaa ko feƴƴuno nder ton kon. Kañum tigi non professeur Alpha Condé aray ɗo jonna on détail ji ko honɗum feƴƴuno nder ton. Mais en attendant, jentite ko ko wowli ɗo kon kanko, iwen ɗo no mahi jooni non Mali Bamako. Jentitoɗen compte rendu ko honɗum feƴƴuno par rapport e ɗum on nden ñande. De l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal a tenu ce matin sa 19e session ordinaire par visioconférence sous la présidence du président de la transition, président en exercice de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de l'OMVS. À l'ordre du jour, la rotation de la présidence de la dite conférence et du Conseil des ministres. Le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, a dressé le bilan des grandes réalisations de l'organisation sous son leadership avant de passer le témoin au président de la République islamique de Mauritanie, Sira Bathily. Quatre pays dans la trajectoire d'un développement économique et social. Le Mali, la Mauritanie, la Guinée et le Sénégal unissent leurs efforts pour gérer au mieux le bassin versant du fleuve Sénégal. La conférence des chefs d'État et de gouvernement qui donne des orientations pour maintenir cette dynamique tient sa 19e session en mode virtuel pour la première fois. Une reprise après plus de 3 ans d'arrêt pour cause de Covid-19 et de Écoutez très bien le compte rendu, hein. C'est la 19e session qui se tient pour la première fois depuis 2019. C'est-à-dire à cause de Covid, c'est maintenant qu'ils reviennent. Mi yiltitano on e pulal. O wowli kanko ko ɓe longini mo kon yo wowlu ka manipulation. Jooni non e yehi Mali, ɗum ɗo ko compte rendu mo Malien ɓe ɓe waɗi, parce que enen hiɗen uggini tun Lagine, eɗen jokki tun ko wonaɗen e yewteede ɗon kon. Malheureusement, presse yiɗi no woodi woɓɓe ɓe alaa waɗde golle maɓɓe ɗen, ɓe alaa yaade à la source, ɓe tefoya kadi ko honɗum yewtano. Malheureusement, kañ ɓe waɗde goy, ɓe wakkili, ɓe waɗde, ɓe waɗde yer maɓɓe on kamɓe kadi. Menen non kadi meɗen waɗde yer amen on. Si information waɗi, men yahay kadi men équilibre mo, men yahay men landoyo ton ko honɗum feƴƴi. Ko ɗum ɗo gouvernement amen o wi, onon kadi ko honɗum wi'uɗon. Jentite non kamɓe ko ɓe wi ɗo kon compte rendu maɓɓe on. C'est-à-dire que o session waɗɗo ɗo, gibi 2019 hari ɓe waɗaali. Ɓay non ɓe retrouvike ɗo yewtugol, jentite non ko honɗum feƴƴi nder ton, nanon Assimi Goïta, innaaɗo on ko njaatigi makko kanko, Mamadi Doumbouya, jentite yewtere nde o yewtata nden. De multiples contraintes des chefs d'État. Le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, président en exercice de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de l'OMVS, ouvre la séance et campe le décor avec ce constat. Depuis la session de 2019, notre organisation fait face à de profondes crises, dont la plus importante, liée à la pandémie de la Covid-19, survenue en début 2020, a secoué l'économie mondiale et bouleversé la mise en œuvre des projets de l'OMVS. Vous comprendrez dès lors l'ampleur des contraintes qui ont impacté le niveau d'exécution de nos activités planifiées entre 2020 et 2022. Fort heureusement, la société de gestion et d'exploitation de la navigation a su proposer un schéma alternatif de phasage des activités d'exécution du projet dont la première phase est basée sur une stratégie de navigation rapide qui vise à rendre navigable le fleuve Sénégal entre Saint-Louis et Ambidédi. Voilà. Regardez d'abord la différence entre les raisons. C'est-à-dire que lui, il explique c'est quoi les priorités de l'organisation. Des priorités qui n'ont rien à voir avec ce que le CNRD vise. Écoutez attentivement les révélations que nous voulons vous donner. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, le Mali, la Mauritanie et le Sénégal, il y a trois pays. Le quatrième, c'était la Guinée. La Guinée et le Mali étaient dans le même bateau. Parce que ayant en commun le fait qu'on dise la Guinée et le Mali, ce sont deux poumons au sein du même corps. Ensuite, On disait, puisqu'il y avait deux coups d'État dans ces deux pays-là, donc ils ont en commun leur situation. Et de l'autre côté, vous avez la Mauritanie et le Sénégal qui aussi forment un bloc. Et comprenons qu'avant, le Sénégal et le Mali, c'était le même pays qu'on appelait Fédération du Mali. Donc, en réalité, le Sénégal devient le pont entre les deux. Sauf que la Mauritanie et le Sénégal ont développé un partenariat économique basé sur l'énergie. C'est-à-dire découverte du gaz et du pétrole dans ces deux pays, a fait que ces deux pays-là ont oublié ce qu'ils avaient comme querelle dans les années 90. Et ont décidé de mettre en priorité la mise en valeur de cette énergie et d'oublier le reste, donc préserver l'environnement d'un côté. Et puisqu'ils n'ont pas de problème d'électricité comme la Guinée, et ceux qui devaient avoir de problème d'électricité, c'était la Guinée et le Mali. Et c'est là où ça devient intéressant parce que la Guinée qui s'attendait à ce que le Mali mette en priorité l'obtention de l'électricité, mais qui trouve finalement que le Mali a d'autres chats à fouetter, puisque justement au cours des 10 dernières années, le Mali a su bénéficier justement de l'existence de cette organisation. Donc, il y a eu deux barrages qui ont été faits pour le Mali. Donc, le Mali n'a pas ça en priorité. Et la Guinée qui espérait, qui comptait sur le Mali pour l'aider, trouve d'abord que le discours de Assimi Goïta n'est pas du tout en concordance, n'est pas en phase avec ce que voulait justement son ancien ami, son allié. Mi arta ɗum ɗo e Pulaar. Mi expliquana on géopolitique feƴƴuɗo on entre Guinée, Mali. Ɗo eɗen wallinde taw dow, itten to taw ɗum à côté Burkina. On jentite moƴƴa ɗo, ko mi on on expliquande, fii on anndu ko honɗum woni ngi panique wi e mone mo CNRD jogii on hannde ɗo. Ko honɗum waɗi ɓe hannde ɗo, ɓe moni hannde ɗo, ɓe senndindira, ko hombo woni alliéjo maɓɓe, ko hombo woni non alliéjo maɓɓe. Expliquuɗen wondema ko pays nayi ni formi o OMVS. Ko Guinée, Mali, Sénégal e Mauritanie. Guinée e Mali hino mari en commun ko ko ɓe innata kon, Guinée e Mali, ce sont deux poumons au sein du même corps. Hakke ma ɗiɗo ɗiɗi ɓe inna sabu mandinkayaagal ngal ɗiɗo ɗiɗi ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Donc kamɓe ɗiɗo eɓe mari ɗum ɗon en commun. Ensuite, ko tawata kon coup d'état no e ɗi pays ɗo ɗiɗi, kamɓe ɗiɗo eɓe mari naturellement par circonstance alliance mo tawata kamɓe ɗiɗo ko ma ɓe wona e bloc gooto. Et de l'autre côté, Sénégal kañum e Mauritanie, kamɓe kadi ɓe mari en commun ko tawata kon ɓeeɗa développé, heɓi énergie, heɓi gaz ko ɓe découvri, ɓe heɓi kadi pétrole. Kamɓe ɗiɗo ɓe haldi jooni, malgré problème mo Sénégal mariduno on dans les années 89, 10 haa terlen 12 mo ɓe mariduno on entre Mauritanie e Sénégal, njanɗuɓe ɓen ka duuɓi no anndi on problème on e wolde, ɓe décidi, les pays n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Yo ɓe yeggitu fii ɗum ɗon, ɓe valorise relation ji maɓɓe ɗin kamɓe ɗiɗo. Mais en même temps, hari Sénégal e Mali ko pays gooto, ɓe inna mo Fédération du Mali. Donc Sénégal wonti pont on entre ɗi coalition ji ɗo ɗiɗi. C'est-à-dire tawi ko Sénégal to retrouviɗa, retrouviɗa. Sauf que non jooni en yii ko feƴƴi ɗo kon gaanin ɗo entre Guinée e Sénégal, hawre wonde nden hakkunde maɓɓe, mo tawata on non seede ko moni on e wolande Macky Sall arano réunion on. Ko premier ministre makko on o innino yo yar représentant mo. Ɗi pays ji ɗo fof mo kala ko président mum on wonno ton. Woɓɓe non jooni lanndo ɗo, ko honno tawiri non Assimi Goïta ko kanko wonno président o organisation ɗo alors que ɓe putschistes ɓe. C'est que présidence mo Mali ƴettuno on hari coup d'état ji ɗin waɗaali. Hari ko IBK wonno ka hoore ton. Gibi non kañum Mali ƴettuno présidence on, Mali profiti moƴƴa e situation on. Kamɓe ɓe heɓi barrage ji ɗiɗi waɗiraaɗi sabu o organisation ɗo. Barrage ji jonnuɗi ɓe courant. Enfin, jonni ɓe centrale ji, parce que goɗɗum ɗum na barrage ji. Puisque non jooni Lagine hari no hoolorino ko weldigal entre maɓɓe kamɓe militaire ɗi ɗen ɗiɗi, yo taw si Mali iwa yo ƴettu jonna Lagine, yo Mali kañum kadi waɗu en sorte que yo taw projet Lagine on waawete hittineede moƴƴa, parce que c'était un projet. Déception makko on, so ndaari compte rendu on, o yiyay Mamadi Doumbouya ko ni waɗi. Ko ni o waɗi, mi waɗano en vidéo on. Vidéo conférence waɗɗo on fof himo waɗi ni, o jaɓaali yewtugol. Parce que hari mo moni. Parce que o sikkaano Assimi Goïta waɗay mo ko mo waɗi ɗo kon. Alors que non, ce sont des intérêts. Jooni non entre Mali e Sénégal, fissure on waɗi entre maɓɓe, parce que on yii déjà fewndo ɗo ko ɓe faala raɗaade soldaaɓe MINUSMA jeyaaɓe Sénégal ɓen. Jentite moƴƴa ko min on expliquande ɗo, ko tawata presse ji ɗin alaa jooɗaade wonde expliquana on géopolitique wonɗo on fewndo ka sous-région ɗon. Ko honɗum waɗi si hannde ɗo Lagine kamɓe tun e woni isolé par rapport au reste? Ko honɗum non waɗi ɗum ɗon? Jentitoɗen moƴƴa ɗo, continuation compte rendu makko on kanko Assimi Goïta ko yewti ɗon kon, anndon non ko honɗum munini ɓe, ko honɗum metti ɓe, parce que kamɓe ɓe faamini wo ko metti ɓe ko ko tawi kon wo en occupaali ton fonction ji. C'est pas ça, c'est pas ça la vérité. Jentite moƴƴa. À partir de juin 2024. Aux pays membres maintenant de diligenter le financement de cette stratégie qui est un début important pour la navigation. En nanii non taw ɗo fii juin 2024. Hiɗen anndi non, ɗum ɗon on ko programme mo ɓe waɗi on taw lannugol non transition on ko décembre 2024. Jooni non juin, hiɗen anndi juin ko sixième mois. Ko ɗum woni haray ko à 6 mois échéance maɓɓe on, ko ko ɓe habbanooki few ɓe yi'i ɗo. Ko ko ɓe tanƴininoo mbuuɗi heɓotono nem-nem heɓoo e muuɗum. Ɓe tawi non ɗum ɗon hannde kadi alaa heɓaade, keesji ɗin non ko ɗi vide, alliéjo maɓɓe mo ɓe hoolornoo. Ah, o osa mooɗon on e nga'al mo sikki waɗi tambantiloonde. On sikkuno ko menen wonɗon e waɗude CNRD. Haaju mooɗon boni, jentite moƴƴa. Selon le président Goïta, des sources d'alimentation et de production, l'OMVS en dispose à travers Manantali, Félou et présentement Gouina. Des sources de Jentite réalisation ji ɗi kañum Mali waawi heɓude ɗin. Pendant que no waɗee ɗo, anndon non priorité maɓɓe waata wonde priorité Lagine, jentite. Espoir pour les pays de l'organisation. Après Manantali en 2002 et Félou en 2013, Gouina vient rehausser la La République populaire de Chine est partenaire à ce niveau. Des contrats ont été signés pour la réalisation de certains barrages. Malgré ces prouesses, le colonel Assimi Goïta attire l'attention des chefs d'État sur le bilan des 50 ans d'existence de l'OMVS. 50 ans, hormis la mise en service des quatre barrages, nous n'arrivons pas à faire de la navigation une réalité et notre potentiel agricole disponible reste pour moitié inexploité. Voilà. 50 ans. Alors que non, valeur ji initial ji ɗin organisugol ɗum ɗo. Parce que y a une chose que yimɓe ɓen alaa yewtude, ko honɗum waɗi si ɗum ɗo mo organisano. Ɗi pays ji ɗo eɗen anndi Mali alaa accès à la mer, ɓe alaa accès kamɓe e ko ko wiyetee maayo. Ko ɗum waɗi ko ɓe pays continental, kala ko arata kon ko e rewru Burkina, pardon, ko e rewru Ghana, rewrira Sénégal, ou rewrira la Guinée, ou rewrira ma honno Côte d'Ivoire. Ɓe tawi ɗum ɗon arrangeata ɓe. Donc, au début, dans les années 60, créyugol o organisation, no tawano e makko protégugol environnement on. No tawano e makko waɗugol o réseau fluvial ɗo, réseau navigable mo tawata passager ɓe waawa rewde e mum, hara na wi'ugol tun ka leydi ɓe rewrata maa ka kammu. Conteneur ji e marchandise ji kadi yo taw rewa e mum. Jooni no Mali kañum gayni heɓude intérêt muɗum on, ɓe heɓi barrage, ɓe signidi contrat kamɓe e Chine, ko tawata hannde ɗo ɓe haajaaka e wi'ugol yo barrage waɗe, haaju maɓɓe alaa. Ko honɗum woni préoccupation maɓɓe on? Ko honno ɓe wonirta autonome, ɓe heɓa accès à la mer ou accès à l'eau, accès à la navigation fluviale. Ko ɗum ɗon woni kamɓe priorité maɓɓe on. Puisque non Lagine kañum hino waɗi hoore mum puteeje tewtiɗɗe ñebbe ƴawi, ko ɗo non ɓe yiyata non hannde kadi, et c'est là-bas. Jentite non moƴƴa ko woni e yewde ko mi firana e moƴƴa. Ça, c'est à l'attention de ceux qui ne comprennent pas pulaar. En réalité, lorsque la presse ou bien ces soi-disant porte-parole du gouvernement vous enfume en vous donnant des raisons farfelues de ce qui s'est passé, écoutez ici la version du compte rendu. Et dans cette version, vous allez écouter la lecture faite par le président sortant, c'est-à-dire Assimi Goïta, qui explique en fait les réalisations de l'organisation au cours des 10 dernières années, où la présidence était dans les mains du Mali. Il a expliqué les retombées que son pays a eues grâce justement à cette présidence, ce qu'attendait la Guinée, elle attendait à être présidente. Ensuite, il a expliqué son regret, il a exprimé son regret qu'en 50 ans d'existence, l'organisation s'est détournée de son objectif initial, les raisons de sa création. Entre autres, la préservation de l'environnement, la biodiversité, l'électrification, mais surtout rendre navigables les réseaux fluviaux. Nous connaissons très bien que parmi les quatre pays-là, seul le Mali est un pays qui est continental. Donc le Mali a plus besoin justement qu'on rende ce réseau fluvial navigable pour lui permettre d'utiliser ce réseau fluvial comme moyen de transport des marchandises, mais aussi des personnes. Sauf que là, aujourd'hui, la priorité de la Guinée n'est pas en phase avec cette priorité du Mali, qui n'en a rien à cirer, justement, de l'organisation des barrages. Mais pire, le compte rendu aussi est révélateur de ce divorce, de cette distension entre les trois juntes, particulièrement entre la Guinée et les deux autres, qui ont un objectif qui est différent de la Guinée, et la Guinée aussi, qui est en train de faire la courroie entre, en fait, qui est en train de jouer au mi-figue, mi-raisin. Mais écoutons. Au regard de l'urgence de concrétisation des grands projets suscités, en raison des besoins pressants de nos populations en services de transport fluvial, d'énergie et de sécurité alimentaire, je demande au Haut Commissariat d'accélérer l'étude d'élaboration en cours d'une stratégie de mobilisation des financements et sa mise en œuvre diligente. Voilà. Pour l'atteinte de la sécurité alimentaire dans les États membres, les enveloppes du projet de gestion intégrée des ressources en eau, PGIRE, ont été consacrées au volet hydro-agricole. Un autre grand projet agricole est dévoilé. Nous avons poursuivi le processus de mise en place d'un observatoire de l'eau et de l'environnement qui sera basé à Labé, là où l'Organisation des États riverains du fleuve Sénégal a été créée en mars 1968. Notre cadre de coopération s'enrichit d'un comité de bassin fonctionnel, des réseaux de journalistes et des maires du bassin, tandis que nous nous ouvrons davantage à la communauté scientifique et aux organisations non gouvernementales. Aussi, nous poursuivons les efforts à fédérer les agences de bassin transfrontaliers en Afrique à travers les réseaux africains des organismes de bassin, dont l'OMVS assure le secrétariat technique permanent depuis 2004. À cela s'ajoute la sensibilisation pour les activités d'orpaillage. Un plan d'action est élaboré à cet effet. C'est donc un bilan détaillé de son mandat à la tête de l'OMVS que le président Goïta a présenté aux chefs d'État guinéens et mauritaniens et au Premier ministre du Sénégal, représentant le président sénégalais. À la fin des travaux, le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, a passé le témoin au président de la République islamique de Mauritanie, Mohamed Ould Cheikh Ghazouani. La conférence a enfin nommé Madame Bintou Camara, ministre de l'Énergie et de l'Eau du Mali, comme présidente du Conseil des ministres de l'OMVS. Voilà. Finalement, la Guinée rentre bredouille. Vous avez entendu le compte rendu. Ce qui est mis en priorité, c'est d'assurer l'autosuffisance alimentaire en faisant des barrages hydro-agricoles. Pas hydroélectriques simplement, hein. Pour l'autosuffisance alimentaire. Ça, c'est la priorité de l'organisation. Donc, la Guinée ne peut pas venir, en fait, parce que vous avez des ambitions, vous avez des agendas cachés, d'avoir la présidence pour qu'on vous verse de l'argent et que pour que vous puissiez faire croire à la population guinéenne que vous avez en priorité la préoccupation de la Guinée. Non, non, vous n'êtes pas en train de dire la vérité. C'est de la manipulation que vous êtes en train de faire. Plutôt, il fallait montrer en fait le divorce entre justement les trois juntes, entre Mamadi Doumbouya, qui a trahi ses compagnons d'armes, qui a trahi ses frères dans la transition, et aujourd'hui qui récolte les conséquences de sa trahison. Et pire, nous allons vous faire écouter qu'est-ce qui s'était passé en réalité, le compte rendu fait par le porte-parole du gouvernement, qui évoque le fait de la redimension du projet, mais aussi de rendre ce projet comme étant une priorité nationale. Donc, utilité publique, comment même il a donné l'expression. Mi artana en e pular. Nde ɓe inna wondema ko fii defandugol intérêtji Lagine ɗin, e ke jooni ɓe faala retiraade fii waɗugol projet on kamɓe tigi Lagine, parce que ɓe taw organisation on alaa walliteede. Mi heɗintinay on jooni ɗoo ko hombo atino waɗde on proposition qui n'a rien à voir avec ko ko waɗi ɗoo kon. Fii on anndu ko prétexte ɓe woni. O anndi CNRD toujours ko ɓe sondu maaro, kono ko geenal wulaa ɓe ɓaarorta. Toujours ɓe faamina wondema ɓe wallitaade jamaa. Mais cette fois-ci, on est là pour montrer fenaande maɓɓe nden ɗoo yo nde arde. Jentitee ɗoo non jooni ko ko ɓe wowli ɗoo kon fop. Kañum yaltuɗo on, président sortant on, himo habbino yo taw ko kanko jonnete présidence on. Parce que yaltoowo on hino mari kañum kadi droit de regard mo on, kan kadi mo mari veto, mo waawi wi'ude wondema mi faala en, mi encourage en jonnu kaari. Ko ɗum ɗon non wonnoo ko ɓe yewtunoo kamɓe ɗiɗo. Ko ɗum waɗi si ɗon annditi première visite mo kanko Mamadi Doumbouya waɗunoo, kon to immino o yehi. O yahaano Mali, o yehi o yiidoyi kañum Goïta, o iwi Mali kañum kadi o immi o yehi Sierra Leone. Ainsi de suite. Donc, priorité makko on ko miisunoo kon fow, hari ko wondema si kañum Mali yalti ko Lagine jonnete. À son fort étonnement et à sa grande déception, ɗum ɗon waawaali laataade. Pire, o tawi kañum kadi priorité ji organisation on n'ont rien à voir avec kamɓe ko ɓe eɓɓunoo kon, malgré que yo taw hari haldanooma aror hannde ɗoo, kañum président yaltuɗo on jentitee ɗoo non, kanko ko yewtunoo kon nden ñande ɗon par rapport e ɗum ɗoo jentitee ɗoo kañum. Hito mi ɗaɓɓita ɗo ki san audio on ɗo. Jentitee ɗo, ko kañum Monsieur Alpha Condé yewtuno le 5 septembre. Ça ne va pas passer, il fallait faire ça. Il faut pas tout de suite, quand les annonces sortent, la population va discuter. Piiji tati mi faalaa yo on nanu e nde yewtere ɗo. Hari on naniino o audio. Ka Monsieur Alpha Condé jooɗii ɗon ka fauteuil ñande ɓe waɗi coup d'État on bimbi. Hari on tuma ɓe yaltinaali mo taw ka otowal. Fellindiraama haa ɓe nangi mo ɓe addi. Ɓe iwi ka ɗuma ɓe ari ka siège des forces spéciales. Mi faalaa yo on jentita ɗo trois détails très importants e nder yewtere makko nden. Premier, ɗuma on motif ji ɗi kañum agent ɓe ɓen woni e wowlude ko ɓe waɗiri coup d'État on kon. Hiɗon annditi non samedi feƴƴunooɗo mi wowlanno on ko honno kañum Mamadi Doumbouya manipuliri agent ɓe force spéciale ɓen fii yo ɓe yahu ɓe waɗa coup d'État on. Innugol ɓe entre autres wondema ɓe faala mo nangude kanko. Sarelji maɓɓe ɗin no retardude. Ko ɗum ɗo ɓe wowlani ɓe, ɓe inni yo ɓe yahu non ɓe explique wondema hannde ɗo leydi ndin kandi fewndi ɗon ndi darike. Yo waɗan ɓe goɗɗum, acci haa ɓe yehi ka laawol. Ɓe fokkiti, mo go ɓe hewtoyi. O inni ɓe hannde kadi ɓe anndi wondema ɓe nangay mo kanko, ɓe nangay ɓe kamɓe kadi. On coup ɗon waɗaama e hoore maɓɓe. Donc c'est une question de survie. Si ɓe waɗaali coup d'État on, ɓe nangay ɓe. Agent jo mo wonno yewdude mum inni, ah, ko parce que ko ɓe innata mo ko parrain. Ɓe inni mo, ah, parrain, est-ce que si en waɗii ɗum ɗon en haɓidataa e jamaa on? O inni, non, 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 fewndo ka fewndii ɗo, jamaa on fow yaltay sutena en. Jamaa on fow ronkii hannde ɗo ka fewndaa ɗon. Donc, si en waɗii coup d'État on, en yaltoyay fes e hoore makko. O anndi ko manipulation ɗon ɓe waɗi ɓe. Jentitee non Monsieur Alpha Condé ka jooɗii ka fauteuil ɗon. Échange makko on kanko e militaire ji on, nanon piiji tati ɗi mi woni on e wowlande en ɗin. Raison ji ɗi ɓe évoqué ɗin kamɓe militaire ɓe ɓen. Échange mo ɓe waɗidi on. Deuxièmement, kañum kadi manque de carburant otowal ngal ɓe wowlata ton fii muɗum. Anndingol on haa honto force spéciale on ari mbuuɗi alaa nder ton. Otowal goo woɓɓe aray demarugol ɗon haa gasa. Tawa carburant alaa e nder maggal, ɓe yewta ɗum ɗon nder ɗon. E projet OMVS e OMVG on, mo kañum Monsieur Alpha Condé yewtata ɗo fii muɗum, nanon non ko porte-parole o wowli ɗon, tawon en 2021 déjà, Monsieur Alpha Condé ari yewtino fii mum. Pooɗen moƴƴa noppi mooɗon ɗin heɗito ɗon. Vous savez, monsieur le professeur, soyez coopérant. Personne ne vous fera de mal. Personne. Mais comme vous-même, vous avez dit que à cet état, vous n'êtes plus le président de la République. C'est pour la paix de ce pays. Il est déjà président de la République comme ça. Moi, je n'ai pas peur. Mais si le J'appelle les militants du RPG à venir écouter attentivement, parce que la manipulation qui est en train de se préparer, justement, qui s'est faite jusqu'ici, qui d'ailleurs oblige aujourd'hui Monsieur Alpha Condé à sortir de son silence pour justement stopper cette manipulation faite par le CNRD, parce que en réalité, le CNRD utilise des projets de Monsieur Alpha Condé aujourd'hui pour se faire la part belle, pour faire croire qu'ils sont en train de réaliser des choses alors qu'en réalité, ils ne sont qu'en train de terminer. Il faut être objectif. Nous avons combattu Monsieur Alpha Condé et je suis l'un de ses fervents combattants ici, contre lui pour qu'il tombe. Mais la logique et l'objectivité nous imposent de dire la vérité et de donner à César ce qui appartient à César, à Monsieur Alpha Condé ce qui lui appartient. Nous n'allons pas du tout, parce que tout simplement nous avons combattu le monsieur, nous taire aujourd'hui et laisser libre cours à cette manipulation qui est en gestation. Les raisons évoquées par le CNRD pour la suspension de la Guinée à sa participation à l'OMVS, écoutez l'échange très courageux de Monsieur Alpha Condé le jour où il avait enjambé des corps au palais le 5 septembre, où il était serein devant des militaires qui ont ôté des vies. Regardez d'abord sa sérénité à parler et à refuser de signer sa démission, parce que c'est ce qui était en train d'être demandé ce jour-là. Et pour cela, voilà le courage d'un homme qui a vu des âmes, des compagnons à lui, giser dans le sang, dans une situation macabre, mais qui garde son sang-froid et qui défie ces personnes-là qui lui demandaient de signer. Mais écoutez l'échange entre les deux. Identifiez les militants du RPG pour qu'ils viennent écouter. En réalité, c'est quand le CNRD est en train de les faire croire que Monsieur Alpha Condé n'a rien fait pendant les 11 années, entre autres Ousmane Kaba qui vient chanter qu'en 11 ans, il n'y a pas eu de réalisation. Écoutez ce que Monsieur Alpha Condé dit à ces militaires-là qui sont venus le débarquer le 5 septembre. Mais est-ce que les gens ne souffrent pas dans les autres pays avec ces problèmes ? Vous savez comment les gens souffrent au Sénégal, en Côte d'Ivoire ? Ils n'ont pas les mêmes conditions que nous. Quelles conditions ? Vous savez combien de gens souffrent ? Vous savez les efforts que moi j'ai fait pour que ce pays avance ? Mais pourquoi ça n'avance pas ? Mais quand je suis venu, prenait-il devant la responsabilité ? Mais est-ce que c'est le gouvernement ? Attendez, non, le gouvernement ne me sert pas. Écoutez ici, un agent qui va vouloir démarrer un véhicule qui n'avait pas de carburant. Écoutez ce qui se dit là. C'est qui ? Il n'y a pas de carburant dans le véhicule là. Il n'y a pas de carburant dans les véhicules là. Le jour du coup d'État, pour vous montrer aujourd'hui, quand Mamadi aujourd'hui est en train de payer des villas à ses forces spéciales, lorsqu'il est en train de se taper des maisons, même la dotation de carburant pour les véhicules de cette force spéciale, lui, Mamadi Doumbouya, il n'était pas en mesure d'assurer. Avec tous les moyens qu'on mettait à sa disposition, des véhicules de commandement, des véhicules de service n'avaient pas de carburant le jour du 5 septembre. Les gens n'ont pas porté attention à ce léger détail-là. Aujourd'hui, tous les moyens sont mis à la disposition de cette force spéciale qui a augmenté en nombre, qui a augmenté, dont on a mis tous les moyens à sa disposition. Mais c'est pas là le plus important. Ça, c'était juste un détail. On nanii ɗoo ɲande 5 septembre, agent ɓe arnooɓe huɓɓingol otowal fii immagol yalta nden ɲande waɗugol tournée maɓɓe on. Goɗɗo e militaire ɓe wowli inni ɗen otooje ɗe alaa carburant, carburant alaa ka nder otooje. Jooni non annditon ɗoo force spéciale on. Mo tawata on ko kanko Mamadi Doumbouya hannde ɗoo, ko jonni ɓe kon fow avantage ji, o jonni ɓe moyen ji, o addani ɓe otooje, o équipi ɓe moƴƴa, o darni villaaji ɗi o darni, o ƴetti, o jonni ɓe. Ɲande 5 septembre hari otooje maɓɓe goo alaa carburant. Ko oya wowlunoo kon Thomas Sankara, o inni wo: "Nous sommes venus pauvres. Si vous nous voyez rouler dans des véhicules, c'est qu'on a volé." Kanko non wonɗo e faaminande en ɗoo que c'est un sankariste. Himo yalta ɗoo dogina velooji jembugol mom kanko Thomas Sankara. Parce que eɗen anndi Burkina eɓe mari ko ɓe inata kon cycliste ɗuma honno Sankara. Thomas, ko ka ko honno ɓe inata on ɗuma honno on circuit. Mo ɓe innitiri Thomas Sankara sabu ko o yiɗunoo vélo kon. O yiɗe balɗe ɗoo ka manipulation maɓɓe ko kanko Laay Mamadi o ƴettata velooru o nanga jindugol Conakry. Tout ça, o faala ressemblude e on, alors que non, ils n'ont rien à voir, ils n'ont rien en commun. Ndaare otooje 4x4 ɗe ɓe woni e jendirde. Fewndo Thomas Sankara en waɗunoo kañum coup d'état muuɗum on e Blaise Compaoré, kamɓe ko R4 woy ɓe ƴettunoo, ɓe débarrassi e kala ko innetenoo otooje luxe. Ɓe ƴetti velooji, ɓe ƴetti motooji, ko ɗum waɗi on yi'ay Burkina, ko ɗon ɓe innata wo ko capitale de, ɗum no, de, ɗum hanno de bicycle. Pine ɗiɗi on, ko ɗon woni capitale mum, vélo e mobylette e moto, ko ɗon Burkina Faso, plus particulièrement à Ouagadougou. Jentitee non ɗoo, raisonji ko soldaajo on wowlata kon, inna ko ɗum ɓe waɗiri, échange won ɗon hakkunde maɓɓe e ko ɓe yewtata kon fii OMVS. Jentitee. Demandez. C'est les moteurs qui sont sur la mer, qui sont sur. Kaleta et Souapiti, il paraît que ça fonctionne pas. Kaleta et Souapiti, il paraît que ça ne fonctionne pas. Il paraît, vous faites un coup d'État contre un monsieur, vous ôtez des armes, vous tuez des frères d'armes comme vous, qui étaient de la garde, et vous êtes en mesure de dire, après avoir commis tous ces dégâts, qu'il paraît que Kaleta, ça ne fonctionne pas. C'est grave ce que vous dites là. Vous avez fait un coup d'État sous prétexte qu'il n'y a pas d'électricité et que vous venez en fait répondre à la demande du peuple. Vous êtes en train de venir en fait mettre, en fait, pour venir stopper la douleur et la misère du peuple. Sauf que dans cet échange-là, vous-même, vous n'êtes pas certain des raisons que vous êtes en train d'évoquer pour ce coup d'État. Écoutez. Mi wowla e pulal. Ɓe ari ɓe waɗi coup d'État, ɓe wari wonkiiji, parce que ko ɗum ɓe yeetanoo, mahin hette laamu ngun haa gasa, parce que hannde ɗoo population on yaltay soutenir en. Jentitoɗon non ko wowlta ɗoo kon o inna taw ka fuɗɗoode, wono ɓe yaltiri jooni population on fow soutenay ɓe goy, fow yaltay ɗoo wallitooɓe. Donc yo signu démission makko on. Ka yewtere maɓɓe non, Alpha Condé inni mi signata, parce que ko mi président élu, ko mi légitime, onon non na on légitime. O inni, ah, jooni non ko a légitime, kono jamaa on no tampude, menen non ko men ari ko ittugol tampere maɓɓe nden. Alpha Condé inni, nde ɗo wi'a ɗo leydi ndin no tampi. Konto min mi ƴettunoo leydi ndi. Ndi ɗo wi'a ɗo jamaa on no tampi, no tampi. Konto mi ƴettunoo leydi ndi. Wo ah, kuuran alaa. Wo kuuran alaa. Fewndo mi arno mi ƴetti leydi ndin, hari honto kaleta e ɗum huunde kadi. Mais ɗo ni wa kono ɗum alaa fonctionde, min tanƴini ko ɗum men nani wondema alaa fonctionde, jentite. Et la moto qui sont en mer là, le bateau qui est renversé. C'est pour compléter, ça veut dire que ça fonctionne pas bien. On nani ɓe wowla kadi fii bateau mo ɓe raɗi on. Wo et le bateau qui est en mer là. Ça veut dire que Kaleta ne fonctionne pas. Voilà pourquoi vous avez amené ce bateau. Jentite moƴƴa échange maɓɓe on ɗo, pooɗondiral waɗungal ngal. Ko ɗo non kadi faamoton coup d'État on ɓay waɗi ko ɓe raɗi bateau on kon kañum kadi. Parce que pour eux, bateau on hari fus alaa no nafude ton, o alaa no nafa fus. Jentite, écoutez, à l'attention des militants du RPG. Quand on vous dit que Alpha Condé n'avait rien fait, quand il était au pouvoir, il avait négocié au moins sur le domaine énergétique, il y avait eu des avancées systématiques et significatives. La preuve en est que lorsque on l'a débarqué et qu'ils ont ramené le bateau dont il parle ici, la desserte en électricité s'est dégradée, mais significativement et drastiquement. Mais écoutez. C'est 240 mégawatts. Là, on est envoyé là. Ça fait 450. Et on a besoin de plus de courant. Vous êtes en train de faire le barrage de Koukoutamba. Écoutez maintenant le barrage de Koukoutamba. C'est là où c'est intéressant pour moi. Parce que lorsque le gouvernement sort pour dire et faire croire que c'est leur idée, en réalité, de se retirer des activités de leur présence de l'OMVS, écoutez ce que monsieur Alpha Condé avait dit ce matin-là. Moi, je vous laisse écouter, c'est mieux. Le barrage Kamaria. Ils ont fait une interconnexion entre la Guinée, Libéria et la Côte d'Ivoire. Hier soir, j'ai appelé Alassane pour que le ministre ait le courant aujourd'hui. C'est Alassane qui donne le courant, je vais Voilà. Et si vous vous rappelez, quand le CNRD est venu, ils ont fait croire que le fait d'avoir l'électricité à Zérékoré, que c'était eux. Alors que monsieur Alpha Condé parle de ça déjà, l'interconnexion entre le Libéria et la Côte d'Ivoire, pour que la Guinée puisse avoir l'électricité, il en avait déjà parlé ici. Mais ce n'est pas tant, ce n'est pas ça seulement. Ce qui est important, ce n'est pas ça. C'est cette manipulation aujourd'hui qui est en cours. C'est pas celle qui est passée, parce que celle qui est passée, nous n'avons pas eu vent. Celle-là, puisque nous avons eu déjà vent du projet de manipulation, faire croire à la population qu'ils sont utiles, qu'ils sont innovateurs, qu'ils sont ingénieux et qu'ils ont appris préoccupation la population guinéenne, l'intérêt de la population. Écoutez ce que monsieur Alpha Condé avait dit le 5 septembre, et là, au finish, nous allons faire notre propre lecture. Est-ce que c'était une rectification institutionnelle ? Est-ce que c'était un coup de salut pour en fait arrêter la misère de la population ? Ou bien est-ce que c'était en réalité une continuation des projets déjà établis par monsieur Alpha Condé ? Nous allons écouter. Mi arta e pulal. Jentitee ɗo ko monsieur Alpha Condé woni e yewtude kon fii interconnexion on. O inni o yewtidi Alassane Ouattara. O yewtidi e kañum Libéria fii waɗugol interconnexion fii yo Zérékoré heɓu courant. Hiɗen annditi non ñande Zérékoré branchano, CNRD faaminanno en ko kamɓe waɗi ɗen golle. Alors que non 5 septembre ɓe yewtidino ɗum ɗon. Mais jentitee ɗum ɗon feƴƴi. Ko woni kon fewndo ɗo ni, ko tawata taw hewtaali kon. Jentitee ko monsieur Alpha Condé wowluno kon par rapport e ɗi barrage ji ɗo, e interconnexion on, e projet OMVS on, e OMVG on. Na hay OMVS on tun, OMVG ko yewtuno kon, jentitee. Donc, c'est une ligne d'interconnexion entre, vous avez l'OMVG, qui est la Guinée, le Sénégal, la Gambie. Gambie et Guinée-Bissau. Vous avez OMVG on, ɗon kadi ko pays ji nayi. Ko Guinée, Guinée-Bissau, Gambie e Sénégal. O yii ɗon ko sendi wo ɗa Guinée-Bissau no ɗon, ɗa Mali no ɗon. Ko ɗum ɗon tun sendi hakkunde majje kanji ɗiɗi e Mauritanie on. Ko ɗum ɗo sendi. Mais o yii ɗo kañum kadi comme par hasard pays ji nayi. Mais jentitee ɗo ko explique ko. L'OMVS, qui est la Guinée, le Mali, le Sénégal et la Mauritanie. Donc, on devait faire des barrages ensemble. Comme ils ont tardé, moi j'ai décidé de faire le barrage seul, la Guinée seule à faire. Voilà. On devrait faire le barrage ensemble, mais comme ils ont retardé, j'ai décidé que la Guinée va faire le barrage. Mais donc, c'est pas une décision du CNRD de. Ce n'est pas un projet du CNRD. Le problème, la véritable raison, elle est ailleurs. Ce n'est pas ça. Ce n'est pas en fait une particularité, une invention ou une propriété du CNRD. C'est faux et archi faux. Mais écoutons. On a un accord, on est obligé de leur donner du courant. Donc, on est en train de faire une interconnexion pour que les différents pays se donnent du courant. Et hier soir, j'ai appelé Alassane. Il doit venir le courant. Moi, je suis en train de donner le courant à la Guinée-Bissau, à la Gambie et au Mali. Voilà. Vous avez écouté. Vous avez entendu. Donc, quand ils disent qu'ils vont redimensionner le projet, c'est faux. C'est déjà l'idée de M. Alpha Condé, avant qu'on l'enlève. Et quand la Guinée a constaté que la priorité entre les quatre pays, la Guinée est exclue, il a décidé de prendre en charge et de prendre à bras le corps la situation pour que la Guinée puisse elle-même financer. Sauf que ça, c'était avant que cette crise de Covid dont a parlé Assimi Goïta ne frappe de plein fouet les pays là. Aujourd'hui, vous êtes très mal barrés, vous du CNRD. Parce que ce dont vous êtes en train de parler là, vous avez attendu en fait que la musique cesse pour vous lever et danser. Ça ne marchera pas. Et cette manipulation où vous allez faire croire à la population du Fouta que si le Fouta ne va pas avoir l'électricité, c'est à cause justement de ces sanctions de la CEDEAO pour que le Fouta se révolte contre la CEDEAO ou ses organisations, c'est faux. Nous connaissons très bien ce que vous êtes en train de tramer. En réalité, vous avez voulu en fait prendre la présidence pour avoir accès à ces capitaux et à ces avantages. C'est tout. Mais ça ne marchera pas. Nous n'allons pas permettre cette manipulation. Mi arta e pulal. CNRD ko woni e faaminande ɗo jamaa on projet, kono yiiruɗon non ɓe waɗi o manipulation ɗo. Faamingol jamaa on wondema hannde ɗo kamɓe ɓe tappi ɓernde maɓɓe, parce que wonno ɓe jonnaaka accès e piiji ton, ɓe jonnaaka posji ton. Combien d'années la Guinée no joginoo présidence on ɗum? Atiiɗo wonde président on ɗum, ko hombo nun ari? C'était un Guinéen, on OMVS. Après ɗum ɗon, o wi'eteeɗo ɗo Kabiné Komara, pendant plusieurs, combien d'années ko kanko wonno président on ɗum? On wowlataa fii ɗum ɗon. Maaya maayi to woɓɓe maayaaki, maayaali. E hoore ɗum ɗon kañum kadi haaju mooɗon boni CNRD. Parce que faama on, en fait, force armée malienne on faami ƴawre ɗuma mooɗon, janfa mooɗon. Ɓe faami. Miɗo heɗii on non ɗo, onon e France kañum kadi, parce que on trompike, on sikkii ɗo wondema France wallitoto on. Fuɗɗoɗen non jooni chapitre men on. Par rapport e ko honɗum fewndi ka sous-région. Mi faala yen heɗito ɗo. Aliou Ba ino waɗi ɗo yewtere. Ce que je suis en train même de dire par rapport à lui, c'est une sorte de conseil indirect à travers votre média que je donne à la junte. Ouh là là. Restez là avec des gens qui vont fanfaronner, qui vont faire du griotisme et vous faire croire qu'en réalité tout ça n'est rien. Vous pouvez faire ce que vous voulez. Avec le Nigeria et l'agenda dans lequel Tinubu est là et les forces internationales qui sont derrière, parce que l'enjeu géopolitique est pris en compte, si vous ne prenez pas ça en compte, vous négligez, vous pensez que tout va bien aller, honnêtement, vous aurez préparé votre propre chute. Ouh là là. C'est ce qu'il faut éviter. Aujourd'hui, avec l'approche que Tinubu Jentitee ɗo moƴƴa ko Aliou Ba woni e yewtude kon. Ɗum ɗo, heureusement, na Toola, parce que Toola fenay. Toola ko wowlata ko, "Hii, ko honto tippuɗaa, ko honno wonɗaa e wowlude?" Aliou Ba, mi anndintina en tawo. Aliou Ba, c'est l'un des jeunes les plus informés. D'abord, c'est un économiste. Ɗum ɗon déjà, ça lui donne un avantage, un. Anndi ton Aliou Ba jooɗodike e Macron ɓe yewti. Ni, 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 kañum kadi mo fokkiti tournée. Anndi ton Aliou Ba hino iwi pette États-Unis. Déjà, en passant, Aliou Ba hino ardi e style, quoi, ka yewtugol makko, quoi, elji ɗin, quoi, yer ko o waɗi kon ɗo États-Unis, mi sikka ko un an et demi, jooni mo wowlirde wa anglophone jo. C'est universel. Ko non, quoi, elji makko ɗin, quoi. Présidentiel, universel. Fii mo waɗi dey lebbi seeɗa ni. Ko mi annditi ɗo, ko oya honno, président modèle on. Hari Faya Minimono kadi ko ni yewtirayno, quoi. Vous savez, dans la démocratie, il faut être ponctuel, il faut être factuel. Hari ko non o wowlirayno. Kono ɓay ɓe ari ɓe tappi mo moƴƴa gaz lacrymogène ji ɗin Lagine ɗo, o yeggiti ɗum fof kañum monsieur Faya Minimono. Jooni mo wowlude français laaɓunde potnde tawata anglais alaa e mayre. A monsieur Aliou Ba ɗo kañum kadi no artude e ancien président muɗum on, kanko kadi mo waɗande en ɗo, kanko kadi quoi holla en o waɗi États-Unis. Bon, ɗo c'était juste passage quoi, on se taquine. En fait, ko neɗɗo tawɗo il a un bel avenir en politique. Parce que en yii taw il a été l'un des rares fewtituɓe CNRD wowlani ɓe ko wowlanta ɓe kon. O yalti, o immi, o ari États-Unis, fewndo tawno hari CNRD no nangude militant ɓe FNDC ɓe moƴƴa non. O ari o waɗi ko o janngata kon haa o gayni, o inni mi hootay Lagine, o immi o hooti Lagine mo jindude ɗo. E yii ɗon mo wowlde ko woni e wowlde kon ɗon. Goɗɗo non hara ƴettaali ko moni e wowlde kon déplace ɗum ɗo. Mi jonna en tout woni en fait atuuji makko ɗin. Jentite non ɗo observation mo o waɗi on e yewtere nde o waɗi nden arnde confirmi ko mi yewtunoo kon dimanche feƴƴunooɗo. Parce que han jooni woɓɓe no e ko'e muɗum. CEDEAO koye sama kala woni, e ko ɗum ɓe waɗata fus, yaltata fus, ko o mawɗo, ko o kiikalaajo. Menen men yii ko ɓe woni e waɗude. Wi'uɗen non question on, est-ce que cette fois-ci ko sama kala CEDEAO woni e waɗude e communauté internationale on kana sama kala? Est-ce que cette fois-ci ko CEDEAO on tun memminani ɓee ɗoo, ka woɓɓe goo kadi no memmini? Est-ce que Union africaine on alaa ɓaawo CEDEAO on? Est-ce que Union africaine on tigi na Union européenne on? Et par extension, est-ce que na communauté internationale on tigi ari cette fois-ci décidi ɓe wallitoto CEDEAO? Jentite non yewtere makko nden, ko nde ɗoo mi fuɗɗorta. Si immoɗen non yahen hannde kadi, ko honɗum wonnoo chef d'État ɓe ɓen e kanko tigi ardiiɗo Union africaine on, ko honɗum kadi o ari o wowli par rapport e junte ji ɗin? Parce que ko honɗum woni hannde ɗoo projet ɗi junte ji tati? Présentagol maɓɓe ngol e ɗi présidence ji ɗoo, changegol constitution ji ɗin, ɗum ɗoo fow découvrama, anndaama, mais jentite Aliou Ba ko wowli kon, parce que kanko no gasa so wowli inetaake kanko o fena woni no toola fenirta non, jentitoɗen. Aujourd'hui, avec l'approche que Tinubu veut entamer, très au sérieux, très au sérieux, les menaces brandies par Tinubu que veut entamer, il y a beaucoup d'intérêts derrière qui veulent que les choses se stabilisent. Il y a beaucoup d'intérêts derrière qui veulent que les choses se stabilisent. Mi anndaa koy so nani moƴƴa ngal nde français, anndi ɓe innay ko nanoowo français anndi tuma porto ñaaɗi. Aliou Ba o ɗuuɗaa koy haala, wano no toola ɗuuɗiri non haala. Mais tuma o yalti o wowli goɗɗo wo, il parle avec sérénité, objectivité. O ɗoo toola fenay, d'accord. Mais président di modèle, no mi wi'iri non, jooɗodiiɗo Emmanuel Macron ɓe yewtidi. Invitaaɗo fewndo ni kañum kadi argol France. Donc, un espoir dans la politique et pour la jeunesse. Arɗo États-Unis, janngi ko janngi ɗon ko yiidi e ɓe yiidi ɓen fow. Immi hooti Lagine ngiiru ŋaañaaki, ko oo ɗoo waɗi o observation ɗoo, jentite non lecture makko on, hara naa ko ɓe wi'ata kon toola fenay ton, jentito toola ko wowlta kon o fenay woni, jooni oo ɗoo naa fenoowo kañum. Jentite kanko ko wowli kon. On a trois transitions problématiques dans la sous-région. Les autres chefs d'État ont peur de l'effet contagion. La Côte d'Ivoire est fragile encore. Alassane Ouattara est assis sur un troisième mandat. Qu'est-ce qui pourrait arriver après lui, étant donné que la Côte d'Ivoire a connu auparavant un coup d'État militaire, il y a encore des difficultés. Qu'est-ce qui peut se passer ? Le Sénégal a failli basculer récemment avec la situation. Donc la situation reste précaire et fragile. La Guinée-Bissau et tous ces pays. Alors, la Sierra Leone et le Libéria, malgré tous les efforts qu'ils fournissent, sont encore des États en convalescence. La démocratie n'est pas enracinée. Si vous ne prenez pas en compte tous ces paramètres, vous voyez un peu la position géographique de la région. En face, vous avez les États-Unis qui considèrent la zone du golfe de Guinée comme étant une zone de sécurité nationale qui est en face du territoire américain. Bien sûr. Vous avez des transactions commerciales qui passent de l'Europe pour aller systématiquement sur le Nigeria, sur l'Angola, jusqu'en Afrique du Sud. Vous pensez que tous ces gens-là n'ont pas un regard particulier ? Miɗo kirɗa, kono miɗo yurma CNRD ɗi ni. C'est-à-dire, miɗo kirɗa ɓe wonɓe arde ɗo nanga e waɗugol e noppi moɗon. Non, c'est la même rengaine, c'est la même chanson, toujours. Kono ɓe waɗata ɗo, qu'est-ce qu'il y a de nouveau ? Vous serez étonné d'être surpris et vous serez surpris d'être étonné. Jentite. Particulier sur la Guinée. Et la Guinée, c'est le pays côtier le plus fragile considéré. Alors, la menace terroriste et tout ce qu'il y a dans la bande sahélo-sahélienne pourrait bien basculer vers les côtes. L'inquiétude aujourd'hui, c'est comment s'assurer une stabilité politique et institutionnelle dans ces États côtiers et garantir que la menace sécuritaire ne peut pas toucher les autres. Bien. Alors, si vous n'avez pas quelqu'un qui vous explique en détail tous ces éléments, un homme comme Mamadi Doumbouya qui doit avoir une présentation d'un tableau de tous ces éléments pour dire, attention, voici la situation à laquelle tu fais face. Si tu ne fais pas attention aux décisions que tu prends ou que vous allez prendre, tu vas te confier à ton ministre des Affaires étrangères qui va te raconter des choses qui sont Ah, Mamadou Aliou, Aliou Ba. Ah, Badara Dine. Badara. Badara, ko yewtuɗaa ɗoo ko moodi a yewti. Mori Sanda, wuya Sanda, e ko woni e waɗde kon fof no arde ɗoo tappa ɓernde. La Guinée souveraine, ko nii e nii e nii, ɗin discours ji ɗi Sékou Touré waɗunoo ɗoo, ɗi naaduɗi en ka naaduɗen ɗoo. O tewto ko Lansana Fuyante woni mo e yewtaade ɗoo. O ara o jooɗoo ɗoo e nanga wi'ugol, "Non, y a rien, on ne risque rien, mahin." Heɗo ɗen. Jentite ya Badara ko wowli ɗoo ko moƴƴa. Aliou. Complètement déconnecté de la réalité. Tu vas te retrouver avec quelqu'un de ton entourage, un démagogue qui a envie d'avoir un véhicule sorti d'usine qui va dire ce que tu aimes entendre. Et lorsque les problèmes vont Allah waɗi barke ma, Mamadou Aliou. Mamadou Aliou, e Mamadou, Allah waɗi barke ma. Si politicien on fop hino suusirno reedu, awa mo jooɗi Lagine goy. No wawnoo kadi waɗde lecture wowla hara hula, parce que oɗo kanko hulataa ambassadeur jo goy, hulataa fewtugol ambassadeur jo inna mo, "Hey, ko konɗa e waɗde ɗo na ɗum." Na fii parce que karmo ko hino no ɗumanna goɗɗo waɗata, goɗɗo haɗata cooƴi womba quoi. C'est pas ça. C'est dire kanko o haajaaka e wi'ugol, "Bon, miɗo fokkiti France to, mi wowlanta France goongaaji an ɗin, mi waɗata ɗum ɗo." Non, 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 non. Aliou, na non o wayi. Il fait be, o wowlante ko manni kon, ko anndi non kon no ƴettirta. Si ɗa faala yiɗa, sa faala acca. De toutes les façons, ko woni e wowlde ɗo, ko mi wowlino ɗum ɗo. Ko woni e wowlde ɗo. Il faut être aveugle fii a ronku yi'ude ɗi goongaaji ɗo. Démagogue ɓe wonɓe arde ɗaɓɓa mbuuɗi, ɗaɓɓa otooje. Ɗe otooje ɗe adduɗon ɗo distribuugol jonnaɓe fii yo ɓe ar ɓe nanga wi'ugol ɓe trompay. Ɗum marsata ɗo, tant que meɗen jooɗi nde ɗo. Mais jennitoɗe lande, lannitoɗe yewtere ni. Commencer, ce sont les premiers qui iront dans les quartiers pour dire que tu n'écoutes personne. C'est comme ça que ça se passe dans ce pays. Un conseiller pas cher, un conseiller pas cher en 30 secondes pour lui. Ko ɗum ɗo ɓuri mi yewde non yewtere makko nden fap. No lannitori ɗo yewtere nden ɓay journaliste jo wi, "Jooni non ko ko wowluɗaa ɗo fof, ko honɗum marɗaa ko yetotoɗaa non Mamadi Doumbouya?" Jentite ɗo ko wowli kon. Ouais, en fait, c'est ce que j'ai fait. C'est ce que j'ai fait. J'espère qu'il va bien écouter. Lorsque j'estimerai utile de le lui dire directement, je lui passerai mon message. Très bien. Voilà. En fait, sincèrement, Aliou Ba et le modèle, vous êtes un espoir. Vous êtes aujourd'hui, comme le disent les Soussous, Ibore Raka Meya Fala Nami Gbe Kanama. Wowlugol ngorgu ɗimmoojo maaɗa on ɗuytantaa ma e fus. Ɓantay fii ma. Woɓɓe non innay ɗo jooni, ah, parce que tuma nodduɗo wo ka frappe modèle on aray, modèle on imminay représentant ɓe. Ko ɗum sikkoton ɗo. C'est votre droit e miijagol ɗum ɗon. Na modèle on tun imminta représentant ɓe si mi waɗi activité. Yimɓe bus aray. Mais wowlugol goonga on no moƴƴi. Reconnaissance si goɗɗo yewti goɗɗum. Na fii parce que kadi o ari o confirmi ko mi wowli kon ngo équipe neeɓi. C'est pas ça. En fait, o ari o yewtiri de la manière la plus simple, sans démagogie. Ko ɗum waɗi so sakkitori yewtere nden, ɓe ni jooni non ko honno yeetotoɗaa Doumbouya non jooni ɗo? Ɓayne, kono mi mari ko mi yewta mo ɓuri ko mi wowli ɗo kon. Si tawi non ɗum ɗo o nanaali, tawi haa hewti ma mi yewta mo, on tuma miɗo anndi numéro makko, miɗo anndi no mi noddira mo. Donc, o mon ɗon e yiide ɗo, modèle ɗaɓɓa fus, geɓal. Annditen non kadi ko modèle woni on parti jaasuɗo heɓugo représentativité ka nder gouvernement nder ton. Tawno CNRD wonno recrutude yimɓe. Mo mi anndi militanjo modèle, ma ɗum responsable bo modèle wonɗo ka gouvernement ton ko goreejo amen on Sayfon. Ko on tun mi anndi wonɗo nder ton, au compte du modèle. No ton si no ton goɗɗo goo aray mi annda. Hannde ɗo jeune Baylo, Baylo no général Baylo. Wonnooɗo, wonɗo ka modèle, tawaaɗo kañum kadi FNDC. Himo nawni, himo extérieur ɗo, himo yaltina. Parce que tout simplement, il a voulu défendre en fait le droit du Guinéen. Hannde ɗo, ko ɓe woni occupaade e ɓeyngu makko. O nawni ko o nawni ton kon fof, d'ailleurs ka woni ka extérieur ton, ko ton o woni e waɗande yimɓe SOS ji o wallito. En fait, wonde si mi ndaari ingratitude Guinéen jo on, ma ɗum woɓɓe goo hara mi généralisaali fof, mi taway, en fait, le mal ko enen wondi e makko. Hannde ɗo, il suffit yo goɗɗum heɓu goɗɗo e ɓee ɗo, ils s'en fiche. C'est-à-dire ko tant que peyɗe ka yeeso maɓɓe, hiɗa waɗde ko ɓe faalaa kon. A huccay tun ma dira ko goɗɗo goo. Ɓe hajaaka. Sinon, hannde ɗo, e yii Fonike Menge, e yii Gianni Alpha, e yii hanki gonɗi Gianni Alpha ɗin, mi yiltito kañum kadi encore une fois e hoore majji. Est-ce que hiɗon anndi ko honɗum woni e wullinde tigi Gianni Alpha hannde ɗo? Baaben makko feƴƴinii ɓaawo makko. O araali o surri ɓe. Ko nde ɓe surranoo o immii o ari. Yumma makko hannde ɗoo, parce que ko ɓe survivante jo taw o yaafoo lan ɗoo mi wowla do cancer, parce que kanko tigi o wowlii fii mum. Ko mbo anndi ko honɗum adoto, ko mbo e maɓɓe adotoo, ko honɗum waɗata ɓee ɗoo. Faatulleeji waɗi, o surri, o surri, o surri haa o anndaa ñande o noddoytee ɗoo pour kon ko tawata gooto faalaaka nanude. Et c'est le cas de nous tous, hannde ɗoo menen wonɓe ɓen extérieur. Ko honɗum wona waɗeede effectivement fii ɓee ɗoo no artira? Maa fii wota ɓee ɗoo yeggite fii mum, wonɓe e kasooji, wonɓe en exil. Non, c'est pas ça. Ko yahugol jooɗoo ndaara wo ko procès ji 28 septembre, ko yahugol wowla fii o jiwo ɗoo, o gorko ɗoo, o ɗuma ɗoo, ko ɗum wonɗen e wowlude fii mum. Est-ce que réellement hiɗen anndi enjeu on hannde honto fewndi? Maa nanngugol e wi'ugol wonndema wota nanngu critiquegol o, ta waɗu ɗum ɗoo, accompagnen ɗum ɗoo, waɗen. Est-ce que eɗen anndi ko honto wonɗen fewndo ɗoo ni? Est-ce que eɗen anndi hannde ɗoo ni ko honɗum woni ngayka ka CNRD naadi kan e muɗum? Ɗen anndi niwre nde wonɗen e muɗum ɗen hannde ɗoo? Heureusement, naa goɗɗo men woni e waɗirande o lutte. Parce que si ko neɗɗo on wonano waɗaneede o lutte, Guinéen jon en particulier, en neeɓi ko men wallini. Min ɗo haalaaji jelu waɗete e hoore an ɗo. O soodaama, ko ɗin kañum kadi wona e wowleede e hoore jiyani en. Wondema ko kaydi o yalti ɗaɓɓugol. Hannde ɗo himo à l'extérieur, mo waɗde concert ji makko, himo heɓirde mbuuɗi ɗa, o jonnaama ɗum ɗo, concert makko ko o waɗi ɗo ni. Je suis pas partisan maɓɓe. E fow hiɗon anndi. Jiyani en, gibi mi wayrono jiyani hari ko paykun nun, fewndo men wonno pita, mi yewtidaali e jiyani Alpha. Sakko won haray men yewti ɗum ƴettay woni kam makko. Mais c'est mon jeune frère, parce que mi e koto makko Cheikh woni gore. Mais on s'est pas parlé. Big Soul kañum kadi pareil. Kono hannde ɗo yiwgol yimɓe no yalta ɗo nanga yiwgol critique e morceau ji maɓɓe, chanson ji. Est-ce que c'est ça aujourd'hui le plus important? Yo wowlu fii ɗum. Ko ɗum woni plus important hannde ɗo. Est-ce que lutte meɗen on ko e musique heɓete mo sakko won awa si goɗɗo waɗi musique mo fota ma ɗum annaaki ɗum waɗa important e goɗɗum? Qu'est-ce que cela peut changer hannde ɗo? Ɗo yo wowlu fii musique, haɗi yewten fii yimɓe waraaɓe, surraaɓe. Ɓe tawata justice waɗanaaka fii mum. Cuuɗi yimɓe liɓaa ɗum. Yimɓe wonɓe à l'exil, yimɓe doolaaɓe fewndo haɗi yewten fii ɗum ɗum. Panier de la ménagère on haɗi yewten fii ɗum ɗum. Kono non, non, na ɗi yewteten fii muɗum. Ko yewteten fii mum ko futilité ji. Michel Lama on yii ɗo jooni kan kadi ko woni e waɗde ɗo kon, parce que o direct ɗo mi accira mo ni. Fii en ƴettu lannitoyɗen jooni toɓɓe ɗen janngo, na hannde ɗo tun. Parce que mi fuɗɗike nervaade quoi, mi faalaaka non nervaade yeeso mooɗon ɗo. Parce que tuma mi yii mi tawi dugulayaagal ngal woɓɓe goo wondi e nder muɗum, c'est très facile pour les uns et les autres immagol, parce que immo tun un beau matin, parce que o waɗaali ko mi faalaa kon, ko mi ɗaɓɓu ko ɓuri tuunude kon mi bakka e hoore makko. Si goɗɗo alaa waɗde ko faalɗaa kon, haɗi accitaa mo tun kanko o évolua. Haɗi accitaa mo kanko o yaa, hara ɗaɓɓaali ko tuuni bakka e hoore makko, tout simplement parce que hiɗa añi mo. Reconnaissant bareeru ndun rawnugol ñiire mayru on, hay si tawi non an na a woni ndu e gosude. Reconnaissant ndu ɗum ɗon. Donc ɗo haray ɗen darnude ɗo yewtere nden pour cherté de la vie on, ɗum ɗon haray ɗen expliquude pendant que CNRD no faaminande en ɓe waɗde golle. Yahee ka maakiti ɗo ndaaron. Ndaaron kadi insécurité mo wonɗen en muɗum hannde ɗo. Prison ji wonaa ɗi attaqueede ɗin ɗo. Ɗum ɗon fof e lannitoyto fii muɗum janngo. Haray mi torike Allah e wonu ballo meɗen hawrindina en sawaaba. Mi anndintina en ɗo yo mi yeggitoyde haray janngo. Ndu lewru ɗo. Ko lewru ndu tawata hoorugol hino rerɗina e mo moƴƴa. Si feƴƴii baraaji hoorugol e suumayee on ko ndu ɗo hikkata. Ɗo non déjà humugol ngol feƴƴi, alkamsa on kadi feƴƴi. Meɗen heddori ɓen hoorooɓe tenen e alkamsa, hiɗen heddori tenen gooto e alkamsa gooto, ɗo en hewtude Ashura on, ko ɗum woni 10 on. 10 on non e ngal ɗo ko hawroyta ko e alati, e ɗuma kan e juma wonɗo e arde ɗo, c'est-à-dire yontere hankin si Allah jaɓi. Jooni non waɗen le plein. Sa heɓii feere tenen, hiɗa woowi hoorde hooru, sa woowa haray wakkilo hoora moƴƴa heɓay baraaji. Annditen hoorugol ngol kadi no tawaa e muuɗum, si ɗa hoorude ko torotoɗaa Allah kon du'a maaɗa on hawnaaki yo jaabo. Jooni non e ngal ɗo kañum kadi 10 on, Ashura on ko woni e hawroyde ko e jumaare. Miɗo annditi non rowani Ustaz Saydu Sow, ɓe jaabino lanndal ngal mi releyannoo en. Fewndo tawnoo daragol Arafa ngol hawrituno e jumaare, yimɓe ɓen no lanndi e hoorugol jumaare hino haɗaa. Jooni non, juma on hawriti e Arafaare. Est-ce que nden ñande si mi hoori haray mi lunndaaki? Parce que ko inna sa hoora e juma, ko ya hooru alkamsa e juma on, maa ɗum juma on e asewe on. Kono na ya hooru juma on tun. Ustaz Saydu Sow, hafidahullah, ɓe ari ɓe jaabii ɗum ɗon. Jooni non ɗo, mi anndaa si ɓe lanndaama o question ɗo kañum kadi. E ngaal Ashura on, ko ɗum woni 10, jombente on, ko woni hawritude ko jumaare. Wota lanndo question on. Hiɗa waawi hoorude nden ɲande tun, heɓa baraaji Ashura on. Hiɗa waawi hoorude kadi alkamsa e juma on, ko ɗon ɓurata moƴƴude. Heɓa baraaji hoorugol alkamsa on, hawra ɗun ɗon on Tasu'a on, parce que Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maakuno ɓay ɓe tawi wondema Bani Israil, Alyahuudinkooɓe ɓen, hiɓe hoorude nun nden ɲande sabu Annabi Muusa, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ɓe hooray nde. Ɓe maaki si hitaande aroyore nden tawi ɓe, ɓe hooray jeenay on kadi senndindirgol hakkunde Islaamu on e judaïsme on. Ɓe maakuno ɗun ɗon. Kono ɗoo yo hitaande nden aroyde, tawi Alla ƴettitii ɓe ka makko. O nodditii ɓe ka makko. Jooni non ɗoo, non seulement haray a waɗii 10 on ɗon, heɓa on baraaji ɗon, mais a waɗii jeenay on kaɲun kadi ko Nelaaɗo fodunoo ɓe waɗay kon. Haray a waɗii kadi alkamsa on nden ɲalaande nde tawata ko nden ɲande malaykaaɓe ɓen sanzondirta. Ɗerol maaɗa ngol nde no windee e maggol kesun wondema malaykaajo arɗo on, o ara o tawa oɗa fermiri page maaɗa on, wi'ugol jiyaaɗo maaɗa on Alla hino hoori. O wonɗo e arde on kadi fuɗɗo page keso on, parce que hakkunde maɓɓe ko karambol oɗa ngol woni e lannude fuɗɗo ngol ɗa kaɲun kadi. Ko page on tun ɓe woni addude ɓe ɓisa ka ɲiiƴe meɗen ɗo. Ko ɲiiƴe ɗen e ɗenngal ngal woni daktilo on. Ko yo ar tun sorta ngol a feewiwol no ngol ɗo yaltiri, ngol ɗo kadi naata page keso fuɗɗo. Donc ngol feewiwol ngol ɓe woni e yaltinde ka daktilo ɗo, nde ngol yaha ko wi'ata himo hoori, ngol wongol e fuɗɗaade nin wi'a kaɲun kadi o fuɗɗike yontere nden himo hoori. Ko honɗun empêchay ma waɗugol plein on heɓa ɗi bonusji ɗo fof, musiɗɗo? Tenen on kaɲun kadi ko ɲalaande nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wowno hoorugol, sabu ko nden ɲande ɓe jibina. Tenen e alkamsa e juma, mi rerɗinii ma ɗii ɗoo tati wakkilo hay sa heɓaali hay fus. On heɓunooɗo non ko feƴƴi kanko kaɲun kadi haray bushra lahu. Mi torike Allah wonu ballo meɗen hawrindina en sawaaba, yo Allah okkoran baraaji ko mi anndintini en ɗoo kon, okkoran baraaji onon kadi, okkoran taw ɓernde waɗoygol ngol ko mi anndintini ɗoo, o newnana en en fof waawoygol waɗoyde ɗum, okkoran onon kadi baraaji nanugol ngol huutoroya ɗum. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabu ko retarduɗen démarrage on, en nattiri haray poyenje ɗen janngo, inchallah.